sumbayang subuah tu dek awak, Tuangku? Mensyukuri nyawa turun naiak. Angok ko kan duo, indak, ciek turun, ciek naiak. Kok naiak yo angok ko, namuah turun, baa gati? Naiak mode tu yo. Tu anyiang je lai. Ndak mati gati. Cubo tes tibo rumah beko, Mai. Ko bagarah ungku ko baa, cubo naiak je angok tu, turun je lai. Ko ndak mati beko. Di ternyata sumbayang subuah tu apabila tu, Tuangku, mensyukuri nyawa turun naiak. Nan kaduo sumbayang zuhur, mamulai partamo Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim manabiah anak, eh. Ah, kecek Ibrahim, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Manyauik urang di balakang, "La ilaha illallah, Allahu Akbar." Dicaliak dek Ibrahim, kiro Ismail kiro. Anak yang didabiah ko di lakang kiro, eh. Ko badabiah ko, eh, di lakang, eh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Subhanallazi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa. Sadaqallahu maulanal azim. Bapak Ibu, sejenak mari kito samo-samo berserah diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, malam hari kini Allah Subhanahu wa Ta'ala masih melimpahkan rahmat, nikmat dan karunia-Nyo ka mangkeh kito nan basamo, sainggo dapek kito malangkahkan kaki dan mengayunkan tangan dari tampek kediaman kito masiang-masiang manuju Musala Nur Ikhlas ko, dalam rangka mendengarkan tausiah agamo dengan tema memperingati kisah Isra wal Mi'raj dengan tujuan mengharap keridaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam kepada junjungan kita, yakninyo Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mano Bapak dan Ibu, beliau Rasul yang telah bersusah payah mambawa umatnyo, tamasuak kito nan basamo, semenjak daripado alam jahiliyah kapado alam Islamiah, semenjak daripado alam biadab kapado alam yang beradab, sebagaimano yang samo kito rasokan pado saat kini. Salam takzim, salam penghormatan ka mangkeh Al-Mukarram guru kito basamo, buya kito, ungku kito, labai kito, para alim, para ulama, imam, khatib, bilal, maulana. Beliau, Bapak dan Ibu, yang tahu halal dengan haram, suruah dengan tagah, hidupnyo bacamin kitab, suluah bendang dalam nagari, yang tarangnyo semenjak alam dunia, yang bendangnyo sampai ka alam akhirat. Itu sifat Al-Mukarram, para guru, alim dan ulama yang samo-samo kito hormati. Selanjutnyo yang samo kito hormati angku niniak mamak, nan gadang basa batuah, bah kayu gadang di tangah koto, ureknyo tampek baselo, batang gadang tampek basanda, dahannyo tampek bagantuang, daun rimbun tampek balinduang, tampek bataduah kapanasan, tampek balinduang kahujanan. Itu sifat angku niniak mamak yang samo kito hormati. Selanjutnyo yang samo kito hormati urang cadiak pandai, urang yang arif bijaksano, alun takilek lah takalam, bulan disangko 30, alun diliek raso lah bamakan, raso lah tibo dalam tubuah. Itu sifat urang cadiak pandai yang samo kito hormati. Selanjutnyo yang samo dihormati urang sumando kami, Selanjutnyo yang dihormati ibu-ibu bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak koto dalam kampuang, hiasan dalam nagari, kok mati tampek banaza, kok iduik pamintak nasi katiko litak, pamintak aia katiko auih. Itu sifat ibu-ibu bundo kanduang yang dihormati. Menjadi doa dan harapan Bapak dan Ibu, para pemuda dan pemudi, remaja atau remaji, mahasiswa atau mahasiswi, santriwan atau santriwati, anak MDA atau MI, anak TPA atau TPQ, baiak laki-laki maupun padusi yang hadir pado malam hari kini. Bapak dan Ibu, kalaulah para pemuda dan pemudi yang awak sampaian tadi, beliau mempunyai iman yang kuat, ilmu yang mantap, insya Allah akan terwujud keadilan dalam kemakmuran, kemakmuran dalam keadilan di bawah rida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi Bapak dan Ibu, kalaulah para pemuda dan pemudi yang wak sampaian tadi, beliau tidak mempunyai iman yang kuat, tidak mempunyai ilmu yang mantap, maka tunggulah kehancuran, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan Bapak dan Ibu, melalui tausiah agama dengan tema memperingati kisah Isra wal Mi'raj, hendaknya kita yang hadir mempunyai iman yang kuat, mempunyai ilmu yang mantap, sehingganya tercapai keridaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Umumnya kaum muslimin dan kaum muslimat, bapak, ibu, teman, saudara, seiman dan seagama yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam hari kini, Bapak dan Ibu, sasuai janji nan dipabuek, padang nan kito kuek melalui telepon Bapak Ibu dari Pak Katiwan, yaitu malam hari kini memperingati kisah Isra wal Mi'raj. Yang kan manyampaian pangajian Bapak Ibu, ambo Tuanku Nurdin dari Sungai Sariak, Kecamatan Tujuah Koto, Kabupaten Padang Pariaman. Kan yo Isra Mi'raj malam kini wak, Bapak Ibu? Baa kok batujuah yo manjawab bunyi? Batanyo baliak. Yo Isra Mi'raj malam kini awak ko? Jadi kajian Isra wal Mi'raj, Bapak Ibu, nan ka awak baco, nan ka manyampaian Tuanku Nurdin, ambo sandiri, Bapak Ibu. Ambo kalau kamari, Bu, sakali ko bunyi ko. Lah ado nan tantu samo awak? Alun ado lai doh. Ambo, Bapak dan Ibu, yaitu asli urang Padang Piaman. Baperkenalan diri, dilahirkan dari seorang perempuan, Bapak Ibu, anggaik ambo banamo Insah, ayah Tuanku Muhammad Nazir, lahir pada hari Sabtu, tanggal 6 Oktober tahun 1989. Namo diagiah dek urang tuo, Bapak Ibu, Nurdin. Nurdin tu sadonyo sinan. Namo kapendekan Nurdin, namo kapanjangan Nurdin, namo panggilan Nurdin. Jadi kalau batanyo urang sia Tuanku, Tuanku Nurdin, ambo tu, Bapak Ibu. Tu baa mangko dapek gala Tuanku? Setelah ambo tamaik SMP tahun 2004, ambo mangaji ka pondok pesantren, Yayasan Pondok Pesantren Syekh Buya Ungku Saliah di Sungai Sariak, Kecamatan Tujuah Koto, Padang Piaman. Mangaji 7 tahun 4 bulan, pado tanggal 2 Juli 2011, diagiah gelar Tuanku Sutan. Jadi, Bapak Ibu, namo Nurdin Tuanku Sutan. Setelah tu, tanggal 4 Juli 2011, ambo kuliah. Tanggal 28 Agustus tahun 2015, ambo sarjana. Dapek gala Sarjana Pendidikan Agama Islam. Jadi, lengkap namo, Bapak Ibu, Nurdin Tuanku Sultan, S.Pd.I., suku Caniago, alias Panyalai, mambako ka urang Tanjuang, urang rumah urang Piliang. Jadi, Bapak dan Ibu, karajo sahari-hari, yaitu sabagai Bapak Ibu pangurus pondok pesantren. Nurul Yakin Al Hidayah di Kampuang Bendang Sungai Sariak, dan Nurul Yakin Mutmainatul Qalbi di Padang Sago. Di malam hari kini, Bapak dan Ibu, yaitu manyampaian pangajian di tangah-tangah awak basamo. Alah sasuai awak sadoe, Bapak Ibu, ambo kajian awak lai. Hah? Ndak bakajian dah. Itu nan ambo tanyo ka awak, cek kok bakajian, eh? Mangaji awak lai, kawan, eh? Kaji, Bapak Ibu, Isra wal Mi'raj. Sabalun kaji ambo sampaian, Bapak Ibu, a tujuan wak memperingati Isra wal Mi'raj ko? Ado tigo, Bapak Ibu, tujuan awak memperingati Isra wal Mi'raj. Nan partamo sakali, kito arok barakaik daripado guru. Nan kaduo, kito arok syafaat daripado Nabi. Nan katigo, kito arok rahmat daripado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Urang kalau dapek dinyo nan tigo ko, partamo barakaik guru, kaduo syafaat Nabi, katigo rahmat daripado Allah. Insya Allah, samaso iduik ko, Bapak Ibu, yaitu iduiknyo sanang, badan sanang, tubuah sehat, hati lapang, pamikiran tabuko, tacinto nan baiak, talakuan sakali, dimukasuik sampai, diama pacah, kandak buliah, pintak balaku. Sagalo niat atas kebaikan, insya Allah dikabulkan dek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi syaratnyo tigo. Partamo, barakaik guru, kaduo, syafaat Nabi, katigo, rahmat daripado Allah. Tu a yang dikatoan barakaik guru ko, Tuanku, paguno kaji di awak. Urang kalau dapek dinyo barakaik guru, Bapak Ibu, paguno kaji dia. Tapi kalau ndak dapek dinyo barakaik guru lah, ndak paguno kaji ko dinyo lah. Pai patang urang awak yo, Bapak Ibu, sajak Jam Gadang di Bukittinggi, talatak di Pasa Ateh, tukang palindih dahulunyo. Aluih karajo urang kapia ko kini, bakarang bungo dalam karateh, dek kumbang andia disosohnyo. Babuah rambai diguguak, buah sasok barau-barau. Dek ulah parangai kayu bungkuak, hancua malaleh kuduak kabau. Dek lamak rayu tukang ganduah, bauak batuka samo cigak, taimbuah sikuek kawok. Arati itu, Tuanku, kini banyak urang mangecek yang bana, Bapak Ibu, tapi ndak bara urang mangarajoan nan bana tu doh. Banyak urang mangecek yang batua, tapi ndak bara urang mangarajoan nan batua tu doh. Banyak urang murah magiah contoh, ndak bara urang yang bisa dicontoh tu kini doh. Banyak kini terjadi, Bapak Ibu, mangecek daripado mangaja. Banyak kini mamukul daripado marangkul. Cubo caliak dek awak, Bapak Ibu, dalam media-media kini, banyak terjadi, Bapak Ibu, urang mangecek nan bana, tapi ndak bara urang mangarajoan nan bana. Banyak urang mangecek nan batua, ndak bara urang mangarajoan nan batua. Baa mangko baitu, Tuanku, ndak dapek dinyo, Bapak Ibu, barakaik daripado guru. Di mangko malam hari kini, untuang-untuang dapek dek awak barakaik daripado guru. Tu a yang barakaik tu, Tuanku, paguno kaji dek awak. Di nampak guru ko. Di nampak guru ko. Tu baa ko ngecek yo. Lai nampak angku, eh? Lai. Ha, kalau angku ngecek awak, no. Lah, dek. Caliak angku, dek. Beko angku tanyo beko liak. Ha, sia nan lai mandanga angku, beko angku tanyo awak beko, eh. Lai dapek dek awak nan kaji nan angku sampaian tu indak? Angku tanyo beko liak. Jadi, Bapak dan Ibu, a nan partamo barakaik di guru, paguno kaji dek awak. Tu sia ka magiah barakaik, Tuanku? Tuanku ka magiah barakaik, indak. Ambo ko, Bapak Ibu, Tuanku Nurdin ko, antah urang biaso, antah apo, Ibu. Tapi, kalau ambo baco silsilah guru sangenek, ambo mangaji partamo dengan urang gaek laki-laki ambo, banamo Tuanku Muhammad Nazir. Urang gaek ambo mangaji dengan Buya Haji Salif di Batang Kabuang Padang. Buya Haji Salif tu mangaji dengan Syekh Maulana Ibrahim, Kalampai Nan Pulo Tinggi. Syekh Maulana Ibrahim tu mangaji dengan Syekh Talawi. Syekh Talawi tu mangaji dengan Syekh Tibarau. Syekh Tibarau tu murid dek Nyiak Syekh Burhanuddin yang bermakam di Ulakan. Setelah ambo tamaik SMP, ambo mangaji dengan seorang ulama banamo Buya Ahmad Suhaimi Tuanku Sidi. Guru beliau, Bapak Ibu, tigo urang. Nan partamo Buya Angku Khaidir, Buya Pakiah Kayo di Bukik Tandang, Solok. Nan kaduo Buya Haji Ali Amran Hasan Ringan-Ringan. Nan katigo Buya Aminuddin, Buya Tuanku Ngunguah Imbo Karambia Tapakai Ulakan. Nan Buya Angku Khaidir ko murid tertuo dek Syekh Buya Angku Tawau. Nan Buya Haji Ali Amran Hasan Ringan-Ringan ko gurunyo banyak. Di antaro nan banyak tu, Bapak Ibu, Syekh Buya Angku Saliah yang bermakam di Kubah Sungai Sariah. Nan katigo Buya Aminuddin, Buya Tuanku Ngunguah. Mangko banamonyo Buya Angku Ngunguah, Bapak Ibu, tumbuah gigi umua 11 taun. Yang bisa Bapak dek Ibu mamindahan angok kambiang ka angok urang. Yang bisa Bapak dek Ibu mangariangan lauik Ulakan tu, Bapak Ibu. Guru beliau Syekh Buya Angku Saliah yang bermakam di Kubah Sungai Sariah. Nan Syekh Buya Angku Tawau jo Syekh Buya Angku Saliah tu mangaji dengan Syekh Muhammad Yatim di Budiak Padang Tandikek, yaitu wakatu tu beliau mangajar di Ampalu Tinggi. Nan Syekh Muhammad Yatim tu mangaji dengan Syekh Talawi. Syekh Talawi mangaji dengan Syekh Tibarau. Syekh Tibarau mangaji dengan Syekh Burhanuddin yang bermakam di Ulakan. Pernah Bapak Ibu tibo di Ulakan? Pernah awak ziarah ka Ulakan? Yo, nah lah ko. Di Ulakan Padang Pariaman. Inyiak Syekh Burhanuddin tu mangaji, Bapak Ibu, ka Aceh dah 23 tahun dengan seorang ulama banamo, Bapak Ibu, Syekh Abdul Rauf. Syekh Abdul Rauf mangaji ka Madinah dengan Syekh Ahmadul Kusasi. Nan Syekh Ahmadul Kusasi tu, Bapak Ibu, mangaji dengan Syekh Ahmad Al-Sinawi. Syekh Ahmad Al-Sinawi tu mangaji dengan Syekh Sigabtullah. Nan Syekh Sigabtullah tu mangaji dengan Syekh Muhammad Gaus. Syekh Muhammad Gaus mangaji dengan Syekh Haji Khudri. Syekh Haji Khudri mangaji dengan Syekh Hidayatullah. Syekh Hidayatullah mangaji dengan Syekh Al-Imam Kadir Satari. Nan Syekh Al-Imam Kadir Satari ko mangaji dengan Abdullah Satari. Abdullah Satari mangaji dengan Syekh Muhammad Arif. Syekh Muhammad Arif mangaji dengan Syekh Muhammad Asing. Syekh Muhammad Asing mangaji dengan Syekh Hadakili Al-Mawiri. Nan Syekh Hadakili Al-Mawiri ko mangaji dengan Al-Qutub bin Hasan. Al-Qutub bin Hasan ko mangaji dengan Syekh Al-Arabi Yazid. Syekh Al-Arabi Yazid mangaji dengan Syekh Muhammad Al-Maghribi. Nan Syekh Muhammad Al-Maghribi ko mangaji dengan Abu Yazid Al-Bustami. Abu Yazid Al-Bustami ko mangaji dengan Sayyidina Ja'far Siddiq. Sayyidina Ja'far Siddiq ko mangaji dengan Sayyidina Muhammad Al-Baqir. Sayyidina Muhammad Al-Baqir ko mangaji dengan ayah beliau, manamo Sayyidina Zainal Abidin. Sayyidina Zainal Abidin mangaji dengan ayah beliau, manamo Sayyidina Husain. Sayyidina Husain ko mangaji dengan ayah beliau, banamo Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Sayyidina Ali ko mangaji dengan mintuo beliau, banamo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad dari malaikat Jibril, malaikat Jibril dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Bapak Ibu, kaji nan ka awak baco kini ko, turun-temurun dari guru-guru yang ambo sabuikan tadi ko. Di zahir ambo nan manyampaian, nan batin e, Bapak Ibu, untuang-untuang nan arwah guru-guru awak tu, yaitu bersama awak pado malam hari kini, sahinggo e dapek dek awak barakaik daripado guru. Amin, ya rabbal alamin. Ko nan partamo di arok. Nan kaduo, a Tuanku, syafaat Nabi. A syafaat Nabi tu baso awak urang Sikabua, Tuanku, pertolongan Nabi. Kok nyampang maningga awak isuak, masuak awak ka alam narako, dapek dek awak syafaat Nabi, Nabi ko bana yang manolong awak manjapuik ka narako, dibao awak ka sarugo. Tu tando syafaat Nabi dapek. Samasuik iduik ko, a tando e, Tuanku, manolong kaji ka bangke awak. Awak punyo ilmu, manolong ilmu ko ka awak. Awak punyo kaji, manolong kaji ko ka awak. Awak punyo doa, manolong doa ko ka bangke awak. Kalau ndak manolong ilmu doh, Bapak Ibu, Ndak manolong kaji ka mangkeh awak doh. Ndak manolong doa ka mangkeh awak doh. Ti sapaik Nabi, Bapak Ibu, sadang dicabuik pada dirimu. Tu mangkonyo, Bapak Ibu, nan awak harok, sapaik Nabi ko. Contohnyo awak bakaji, lai manolong kaji ko ka mangkeh awak. Kok iyo punyo doa awak, lai manolong doa ko ka mangkeh awak. Kan banyak urang kini, Bapak Ibu, lai punyo kaji, lai punyo ilmu, lai mandoanyo, pi ndak manolong ka mangkeh doh. Ah, bukti tu, Ngku, banyak urang payah, Bapak Ibu. Tah lah Ngku dapek dibaco doh, ha? Dibaco nan buruak dek Ngku ndak ado nan rancak doh. Paniang awak kini raso e. Lai balaki awak so ndak balaki raso e nye. Lai anam anak awak pi anak kalera sadonyo. Kan model kan? Kenapa begitu, Bapak Ibu? Berarti ndak manolong kaji ka mangkeh doh, ndak manolong doa ka mangkeh doh, ndak manolong ilmu ka mangkeh doh. Di mangkonyo, Bapak Ibu, yang awak harok tu, sapaik Nabi ko, Bapak Ibu, manolong ilmu ka mangkeh awak. Kok ado punyo doa awak nah, manolong doa tu ka mangkeh awak. Urang dulu, Bapak Ibu, kayakinannyo, dapek sapaik Nabi dinyo, Bapak Ibu, manolong doa ko ka mangkehnyo. Kadang dicaliak doa tu ndak baso Arab lai doh. Kadang dicaliak doa, Bapak Ibu, baso urang kampuang bana je. Ambo anduang ambo dulu, Bapak Ibu, mandoa tangah malam ka, sakik puik anak e. Kecek awak kok doa kok baso Arab nyo, Bapak Ibu. Kiro e baso kampuang bana je, Pak. Baambiak yo ampu tangan ko nyo, Pak. Tu balakuan ka langik-langik ka. Tu nyo atan ka pusek anak e nampak tu, Pak. Ado doa, Bapak Ibu. Tang katang-katang sagalo galang-galang di batang tubuah si anu, jan engkau lanjuang niayo. Kalau engkau lanjuang niayo, engkau dimakan di Al-Quran 30 juih, sabanyak barih di ateh, sabanyak nitiak di bawah, tajam kato guru, tajam kato Allah, Muhammad Bagindo Rasulullah, kabul barakaik kalimah la ilaha illallah. Itu doa ya, Bapak Ibu. Pi manolong doa ko ka mangkeh. Urang kini, Bapak Ibu, lah 14 amin doa, Bapak Ibu. Lah banyak doa dapek, ye. Pi ndak manolong doa ko ka mangkeh doh. Ang ndak ado di tongko. Sapaik Nabi dapek dinyo doh. Tu mangkonyo, Bapak Ibu, nan awak harok mangaji ko. Partamo barakaik guru, kaduo sapaik daripado Nabi. Nan katigo, a yang awak harok tongko, rahmat daripado Allah. A rahmat tu, Bapak Ibu, baso awak e. Kalau bahasa Indonesianya, rahmat adalah pemberian Allah secara batin kepada hambanya. Kalau baso awak urang Piaman e, a rahmat tu, Tuanku, raso sanang dalam hati. Tu rahmat, Bapak Ibu. Awak lai sanang ati awak, se? Bako cameh yo tu, eh. Batanyo baliak, lai sanang ati awak? Kalau ndak sanang ati ko doh, Bapak Ibu, tando rahmat sadang dicabuik di ati awak mah. Pi lai sanang ati ko, Bapak Ibu, ko tando awak mandapek rahmat. Ana urid, anta yurid, Allah yaf'alu lima yurid. Awak bakandak, urang bakandak, tu Allah mambuek sakandak e. Apa yang terjadi, Bapak Ibu, itu yang terbaik. Sanang yo ati ko nyo. Tu tando urang mandapek rahmat. Di mangkonyo, Bapak Ibu, dengan memperingati Isra Mi'raj ko, untuang-untuang dapek dek awak nan tigo ko. Barakaik di guru, syafaat di Nabi, rahmat daripado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal Alamin. Masuak kito ka pangajian Isra wal Mi'raj. Jadi, Bapak Ibu, Isra wal Mi'raj, kalau baso urang awak e, a Isra tu, Tuanku, bajalan, Bapak Ibu. A Mi'raj tu, Tuanku, naiak. Berarti kalau Isra wal Mi'raj, bajalan naiak. A mukasuik bajalan naiak? Nyo kajian hikmah, Bapak Ibu. Nyo kalau mangaji Isra wal Mi'raj ko, kalau dalam kajiannyo, kaji ko bagaikan cermin, awak yang mandanga ko urang nan bacamin. Tantu camin dek awak. Camin tantu dek awak. Lai pernah awak bacamin di rumah? Kaji ko, Bapak Ibu, bagaikan camin ko. Awak yang mandanga ko urang nan bacamin e. Contoh, awak ka pai ka pasa. Tu malapor awak ka camin, a kecek awak ka camin, "Min, baa bantuak den, Min?" kecek awak ka camin. A kato camin, "Mai, badak Mai taba sabalah, Mai," kecek camin. Nan ma nan ka dipatipih dek awak? Camin yang awak patipih atau badak awak, awak patipih? Ah, ko, Bapak Ibu? Atau awak ka pai ka rumah baralek, tu malapor awak ka camin, "Min, baa bantuak den, Min?" A kecek camin, "Mai, jilbab Mai teliang, Mai," kecek camin. Nan ma nan ka dipaluruih dek awak? Camin dipaluruih atau jilbab awak dipaluruih? Jilbab awak kan, model kan? Atau awak laki-laki ko, Pak? Awak ka pai ka musajik, malapor awak ka camin, "Min, baa bantuak den, Min?" A kecek camin, "Uda, kupiah Da, teliang Da," kecek camin. Nan ma nan ka dipaluruih dek awak? Kupiah dipaluruih atau camin? Kupiah. Baa kok awak manjawek, namo tanyo laki tu. Hah? Jadi, Bapak dan Ibu, nan ka dipaluruih tu apa, Ibu? Yang ado di awak ko. Ako kaji Isra Mi'raj, camin, eh. Awak mandanga ko urang bacamin, eh. Di Isra wal Mi'raj tu artinyo bajalan naiak. A mukasuik Tuanku, kalau awak memperingati Isra wal Mi'raj, bajalan naiak lo awak ni, eh. A mukasuik, eh. Batambah umua awak, Bapak Ibu, batambah yo elok awak ni, eh. Batambah umua awak, batambah maningkek amal ibadah awak. Batambah umua awak, batambah yo tawaduk awak, Bapak Ibu. Batambah umua awak, batambah yo paguno awak dek urang ni, eh. Batambah umua awak, Bapak Ibu, batambah rancak, Bapak Ibu, tingkah laku awak. Ko yang dikatoan, Bapak Ibu, urang memperingati Isra wal Mi'raj. Tapi nyo memperingati Isra wal Mi'raj, baralek urang di Sintoga ndak lalu ka Limpato. Mandanga pengajian pantang tingga, parangai tambah cilako. Ko ndak memperingati Isra Mi'raj urang ko doh. Di Bapak Ibu, urang memperingati Isra Mi'raj tu, pulangnyo Isra Mi'raj, Bapak Ibu, batambah maningkek amal ibadah ko. Tu nan dikato Isra wal Mi'raj. Bilo terjadi Isra Mi'raj tu, Tuanku? 27 Rajab, Mi'rajnya Nabi. 27 Rajab, Mi'rajnya Nabi. Naik ke langit, aras dan kursi. Naik ke langit, aras dan kursi. Datang perintah dari Ilahi. Datang perintah dari Ilahi, membawa Burak ke bumi ini, membawa Burak ke bumi ini. Seketika Nabi di sisi Ka'bah, seketika Nabi di sisi Ka'bah, di telaga Zamzam Nabi dibedah, di telaga Zamzam Nabi dibedah. Jadi, Isra wal Mi'raj tu, Bapak Ibu, terjadi 27 Rajab, patang Akaik, malam Sinayan, umua Nabi 51 tahun, 8 bulan 13 hari. Dalil Isra tu, Bapak Ibu, surek Bani Israil ayat yang pertamo. Kalau dalil Mi'raj, Bapak Ibu, surek An-Najmi ayat nan ka-13 sampai ayat ka-15. A panyabab Isra wal Mi'raj tu, Tuanku? Limo panyababnyo. Nan partamo, Bapak Ibu, Yaumul Hazan, rusuah ati Nabi. Nan kaduo, manyalasaian batangka langik jo bumi. Nan katigo, manyalasaian batangka ampek urang malaikat. Nan kaampek, manjapuik titel Habibullah. Nan kalimo, manjapuik parintah sumayang limo wakatu sahari samalam. Limo tu, Bapak Ibu, panyabab Nabi Muhammad di Isra wal Mi'raj. Tiok-tiok kajian Isra Mi'raj tu, Bapak Ibu, mempunyai hikmah tersendiri untuak awak. Nan partamo sakali, rusuah ati Nabi. Baa mangko rusuah ati Nabi, Tuanku? Duo panyababnyo. Nan partamo, maningga istrinyo banamo Siti Khadijah. Nan kaduo, maningga pamannyo, urang bagak di kota Makkah. Tu maningga istrinyo Nabi, Tuanku, ndak ado ganti istri lai doh. Mangko ibo bana ati Nabi. Bukan itu permasalahnyo, Bapak Ibu. A persoalannyo, wakatu Khadijah, Bapak Ibu, sudah menikah dengan Rasul, salamo 28 tahun labiah nan kurang, Khadijah, Bapak Ibu, lah mulai sakit-sakitan. Yang takana dek Rasul, Bapak Ibu, Khadijah ko urang kayo, pitih banyak, ameh sambuah, unto banyak, Umah gadang, palak laweh. Awak wakatu ngenek ditinggaan dek ayah. Umua 2 bulan dalam kanduangan ibu, ayah maningga. 6 taun umua, ibu lo maningga. Awak ndak punyo harto doh, ndak punyo umah gadang doh. Nan kato Nabi Muhammad ko apo dek, Bu? Setelah tu nan tapikia dek Nabi Muhammad ko, kok nyampang maninggalah Khadijah ko beko, baa caroe awak mangembangkan agamo Islam. Tapi Bapak Ibu, Khadijah tahu, kato Khadijah ka mangkeh Rasul, "Ya Rasul, ya junjungan, baa mangko ibo bana? Jan ibo bana ati, ya Rasul. Kok nyampang singkek ndak bisa diuleh, kok panjang ndak bisa dikarek, kok singkek permintaan, kok panjang perlangkahan, berpulang ambo ka rahmatullah, ya Rasul. Kan awak lai urang kayo nyo mah. Pitih kan lai banyak mah, umah kan lai gadang mah, ameh kan lai sambuah mah, unto awak kan lai banyak mah, palak awak kan lai laweh mah. A nan ka junjuang suah bana, gunoanlah sadonyo Rasul untuak mangembangkan agamo Islam," kecek Khadijah. Tetapi Bapak dan Ibu, Allah Ta'ala berkata lain. Nan Khadijah ko, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ko yang usuah bana ati Nabi. Nan kaduo, Bapak dan Ibu, a usuah ati Nabi tu angku, paman e ko nan maningga. Paman e ko urang bagak ko, di kota Makkah nyo Madinah. Kalau sia nan ka mangaduah Nabi Muhammad, yaitu paman e ko tantangannyo lo. Kiroe paman lah ampia ka maningga, dibisiakan ka umpuang talingo paman ko kalimah thaibah, "Ya paman, ucapkan kalimah thaibah paman, kalimah la ilaha illallah." Tu manggeliang paman e ko. Kalau satawak geliang ko tando a kati ko? Yo tando indak, "Paman, ucapkan kalimah thaibah paman, kalimah la ilaha illallah." Tu manggeliang paman e, Bapak Ibu. Lah panek manggeliang paman e ko, mangecek paman e ko, "Ya Muhammad, agamo ang tu elok mah Muhammad. Agamo ang tu rancak mah Muhammad. Agamo ang tu santiang mah Muhammad. Kambanganlah agamo ang untuak umaik ang, aden maikuik agamo nenek moyang den lo." Mati paman e ko, Bapak Ibu, dalam keadaan kafir. Ko yang usuah bana ati Nabi, ya. Kiroe urang kayo maningga, urang bagak lah mati lo, Bapak dek Ibu, kiroe urang kapia banyak ko ndak do yang sagan ka Nabi lai doh. Kato Abu Jahal, kato Abu Lahab, kato Abu Sufyan, sekalian Abu kato tan, "Eh, urang kapia, Nabi Muhammad urang kayo ndak do doh lai, urang bagak mati. Awak ndak sagan ka Nabi Muhammad lai doh. Nah, kito bunuah Nabi Muhammad tu lai," kecek urang kapia banyak ko. Iko panyabab e, Bapak Ibu, Nabi Muhammad di-Isra wal Mi'raj-an. Kito ambiak hikmahnyo. Kironyo sajak dari Nabi Muhammad, urang ko sagan ka mangkeh urang, Bapak Ibu, duo bana panyabab e. Nan partamo kayo, nan kaduo bagak. Kalau lai kayo, kalau lai bagak, sagan urang ka urang. Tapi kalau ndak kayo doh, ndak bagak doh, ndak sagan gai urang ka urang doh. Iyo atau indak kati awak? Iyo, Bapak Ibu. Labiah zaman kini, Pak, lantiak bana kaluak deta, lakek talilik di kapalo, cadiak bana awak kalau pinta, kecek ko taimpik di nan kayo. Banyak kini hang barehang, heng bareheng, ang pakoti ang, den pakoti den. Banyak terjadi kini, Bapak Ibu. Baa mangko bitu, urang sagan urang ko ka nan duo ko je, kayo ciek, bagak ciek. Di kalau nio lo sagan urang ka awak, Bapak Ibu, tolong taruah nan duo parkaro ko. Iyo kayo ne, iyo bagak ne. Kalau lai kayo jo bagak awak, Bapak Ibu, sagan jo urang ko ka awak. A nan kayo jo bagak ko, Tuanku. Kalau kayo ko ado duo, Bapak Ibu. Ado kayo zahir, ado kayo batin. Ado bagak zahir, ado bagak batin. A kayo zahir, pitih wak babilang, ameh wak batayie, bareh wak bagantang, tiok oto lalu oto awak, tiok pasa awak punyo kadai, tiok bank punyo deposito awak. Banyak pitih awak, ko urang kayo zahir namonyo. Kalau ndak ado di awak ko yang kayo zahir tu doh, Bapak Ibu, sakurang-kurangnyo kayo batin. A kayo batin, Tuanku, ilmu ko santiang. Ilmu kalau lai santiang, Bapak Ibu, ilmu kalau lai padek, ilmu kalau lai mantap, Bapak Ibu, awak ko disagani dek urang. Tu maksudnyo. Ko nan partamo, ilmu, Bapak Ibu. Nan kaduo, bagak. A bagak zahir tu, Angku? Pandai silek awak. Pandai budi suci awak, pandai awak tapak suci, pandai awak mahatma, pandai awak taekwondo. Tu nan zahir tu, Bapak Ibu. Kalau ndak pandai awak yang zahir tu doh, sakurang-kurangnyo bagak batin. A bagak batin tu, Angku? Iman ko kuaik, ah. Ilmu kalau lai santiang, iman kalau lai kuaik, urang sagan ka awak. Tapi kalau ndak ado di awak itu doh, Bapak Ibu, ilmu lamah, iman ndak lo kuaik doh, ndak jadi doh, Bapak Ibu. Kok salah ciek yo baa tu, Angku? Iman awak lai kuaik, ilmu nan bodoh dek awak tu, Angku, ndak jadi doh. Ilmu yo nan pinta tu, Angku, iman awak lamah, ndak lo jadi doh, Bapak Ibu. Baa mangko ndak jadi? Ilmu santiang, iman lamah, ko karajo mangicuah urang. Iman lai kuaik, ilmu bana yang bodoh, awak dikicuah dek urang. Ma nan rancak gati awak mangicuah urang pado dikicuah urang? Ha? Ndak ado rancak doh. Dikicuah urang, andia awak namonyo. Mangicuah urang, badoso awak dia. Kan ado doh? Di caroe baa tu, Angku? Yo bailmu neh, yo baiman neh. Kalau lah bailmu baiman, Bapak Ibu, sagan yo urang ka awak neh. Tapi kalau ndak ado nan duo tu doh, Bapak Ibu, jan lo Bapak Ibu diharap urang sagan ka mangkia awak. Di mangko taruah ilmu, Bapak Ibu, taruah iman, Bapak Ibu. Jan diparagahan ibu dan, jan diparagahan amai dan, jan diparagahan apak tu lai. Inyo bantuak iyo anak-anak tu nyo, tapi inyo urang berilmu tu mah. Kan ado kan? Ternyata, Bapak Ibu, orang berilmu dan orang yang beriman, Bapak Ibu, dihargai oleh orang lain. Tu maksudnyo, Bapak Ibu. Nan kaduo, a panyabab Isra wal Mi'raj dan petengkaran langit dan bumi. Langik jo bumi ko nah yang batangka, Bapak Ibu. Baa kok batangka langik jo bumi tu, Tuanku? Panyabab e, Bapak Ibu, hanya satu. Dek karano langik jo bumi tu ndak ado punyo kapalo doh. Ado tadanga dek awak kapalo langik? Kapalo bumi ado tadanga dek awak? Kalau ndak ado kapalo e doh, tantu utak e ko ndak ado doh. Kalau kapalo ndak ado doh, utak ndak ado doh, tu ndak baa batangka-tangka doh. Tu, Bapak Ibu. Jadi, wak ambiak lai tu mah dek awak. Kalau ado wak batangka, ado wak bacakak, ado wak bangih, Bapak dek Ibu, berarti samo ndak punyo kapalo. Tu maksudnyo. Oleh nampak dek awak kapalo e ko, di jujuang e nampak dek awak, ko ndak ado utak e. Ah, tu, Bapak Ibu. Jadi, kalau ado wak ka batangka, Bapak Ibu, ka bacakak, ka bangih jo urang, pacik kapalo ko capek. Setelah tu kana utak dalam e. Setelah tu, Bapak Ibu, kalau kecek Buya di surau pengamalannyo, ditiup napas dalam-dalam. Kaluaan angok lembek-lembek, baco astagfirullahalazim. Ilang bangih ko, Bapak Ibu. Ilang mangabo ko. Iyo bana tu, Tuanku. Iyo bana, diuji mangko dipuji. Ambo kalau di rumah sekolah, Bapak Ibu, kepala sekolah MTS. Kalau di pondok pesantren, Bapak Ibu, pimpinan pondok pesantren. Kalau di nagari, Bapak Ibu, ketua Bamus nagari. Kalau di kabupaten, Bapak Ibu, sekretaris BKMT Kabupaten Padang Pariaman. Jadi, Bapak dek Ibu, ketika terjadi masalah tu, au be Tuanku, dikana utak dalam ko, Bapak Ibu. Kalau lah kanai ariak anak dek guru, Bapak Ibu, ujuang-ujuangnyo kama, tibo di kepala sekolah. Kalau lah kanai bangih tu anak ko di ibu ko ado masuk sekolah, di lokal, Bapak Ibu, ujuangnyo tibo ka mangkai ambo. Tibo ka mangkai ambo, ambo ariak anak ko. Mangabo awak ndak? Awak mampakai kaji hikmah Isra wal Mi'raj. Baca doh, eh. Tibo tu anak ka mangkai awak, pegang kepalanya cubo. Dipegang aja anak kepala. Sujud, basuruah anak ko sujud. Tiup napas dalam-dalam, nyo ambiak angok dalam-dalam. Keluarkan napas pelan-pelan, nyo kaluaan angok lembek-lembek. Baca astagfirullahalazim selama 15 minit. Kecek ambo, eh? Iyo, Bapak dek Ibu. Bu kepala sekolah nyuruah tu amuah yo anak ko nyo. Tabia sujuik. Pacik kapalo, eh. Dibaco astagfirullahalazim. 3 minik baru nyo, Bapak Ibu, a nan kato anak ko, "Pak, alah, Bapak." Nan kato awak, "Alun," kecek awak, eh. Lah 5 minik, Bapak Ibu, a kato anak ko, "Pak, alah, Bapak." "Alun," kecek awak. Lah 7 minik, Bapak Ibu, parau suaro anak ko kalua, "Pak, alah, Bapak. Awak ndak karengkang lai, Pak. Pak, alah, Bapak. Awak patuah lai, Pak. Walah, walah, Bapak. Alah, Bapak. Walah, walah." Garuak suaro anak ko, Bapak Ibu. Parau suaro anak ko. Kiro manangih anak ko. Lah sudah anak tu nangih, Bapak Ibu, masuruah anak ko tagak. Silakan berdiri, ananda. Ingat kesalahanmu. Kecek awak, yo patuah anak tu, Bapak Ibu. Nan taraso bangga den ambo apo? Tanggal 7 Maret patang, Bapak Ibu, barangkek anak ambo sorang ka Kairo, Mesir. Bangga ambo apo, Bapak Ibu? Sa-Indonesia urang dites ka Kairo, Mesir, Bapak Ibu, ditarimo 25 urangnyo. Limo cadangan, 20 nan tak iyo bana. Ternyata, Bapak Ibu, Muhammad Iqbal ko dapek ranking pertama se-Indonesia. Tu yang bangga ambo, Bapak Ibu. Ternyata, dengan pengamalan Isra wal Mi'raj, Bapak Ibu, ilang karengkang ko pado dirinya, ilang marabo ko pado diri e, ilang bangih ko pado diri e. Patang, Bapak Ibu, 2 minggu ka patang, disampaian dek ayahnyo ka bangke awak. Ko, Iqbal, Tuanku, dites yaitu untuk S3 sampai S3, Tuanku. Dari 9.000 urang dites, dapek Iqbal ranking 6 je. Yo, Bapak Ibu, taraso bangga den ambo ciek lai. Kiro e kecek ambo, berkat Bapak Ibu, pengamalan Isra wal Mi'raj. Di mangko awak kalau ado awak ka bangih, ado awak ka marabo, ado kana karengkang, Bapak Ibu, jan dibangak e, jan dibagik e, jan dibangihan e. Kok ado ati ko sakik, Bapak Ibu, jan marabo awak, banyak. Kana kapalo, Bapak Ibu, kana utak dalam e. Tiup napas dalam-dalam, keluarkan napas pelan-pelan, baca astagfirullahalazim. Tu, Bapak Ibu. Iyo indak e beko tibo rumah uji beko, Bapak Ibu. Iyo bana gati ko, Tuanku, uji beko. Kok ado awak jo ayah anak awak ka bacakak, contohnyo, dah, tunggu sabanta dah, kecek awak, eh. Pacik kapalo dulu dah, kecek awak, pacik kapalo, eh. Udah pacik lo kapalo dah, kecek awak, eh. Ah, kana utak dalam e dah, kecek, kana utak dalam e, eh. Ah, tiup napas dalam-dalam dah, kecek, tiup napas dalam, eh. Kalua lembek-lembek dah, kecek awak, kalua lembek-lembek, Bapak Ibu. Ha? Liek dih e bangih ati lai. Nak dih e bangih dah. Kalau ado jo anak-anak ko, Bapak Ibu, ah. Ambo kalau di kampuang, Bapak Ibu, punyo rumah tahfiz, Mutmaitul Kalbi namonyo. Patang, Bapak Ibu, tahun patang lulus jadi polisi, Bapak Ibu, tigo urang. Berkat Bapak Ibu taraso dek ambo, pengamalan Isra wal Mi'raj. Kan ado itu. Oh, anak ko, Bapak Ibu, karengkang, Bapak Ibu, nak diariak dah. Dikecek elok je nyo. Eh, kecek awak. Di nampak angku di muko. Kan anok je nyo, Bapak Ibu, eh? Kadang urang kan banyak mariak anak tu. Hoi, han urang tinggal ya. Heboh, heboh ya. Kan dia lagi enak. Nak buliah mode tu, Bapak Ibu. Bahanyo, keceknyo lah elok. Kan mode tu nah. Jadi mangko daripado itu, Bapak Ibu, amalkanlah Isra wal Mi'raj. Jan bagari. Nah, ambo kan mambaco Isra Mi'raj tu, Bapak Ibu, kalau ambo uraian lembek-lembek, Bapak Ibu, nyo panjang Isra Mi'raj. Ko tu mangko batanyo lagi, sampai jam bara awak bisuak siko ko? Sampai salasai. Yo, nah, awak ko. Jadi, Bapak Ibu, ah, iko kaji Isra wal Mi'raj. Nan katigo lai, ah, panyabab lai. Ko panyabab juo, Pak. Sampai ka batang lai lah. Panyabab nan katigo lai. Panyabab e nan katigo, Bapak Ibu, batangka malaikat. Malaikat Jibril, malaikat Mikail, malaikat Izrail, malaikat Israfil. Batangka di ateh langik katujuah, nan nyo patangkaan urang banyak ko, Bapak Ibu. A kecek malaikat Jibril, a yang bisa menutup kesalahan manusia. Kecek malaikat Mikail, a yang bisa mengangkat derajat manusia. Kecek malaikat maut atau malaikat Izrail, a yang bisa, yaitu malapehan daripado sagalo galau. Kato malaikat Mikail, a yang bisa, Bapak dan Ibu, yaitu mambinasoan manusia. Ampek tu patanyaannyo, Bapak Ibu. Ndak dapek jawek dek malaikat banyak lah dah. Partamo kecek malaikat Jibril, a yang bisa manutuik kasalahan urang ko. Ha, urang ko awak ko, ah. Yo urang awak ko, ko. Bako batigo manjaweknyo. Yo urang awak ko, ko. Awak urang, Bapak Ibu, awak ko bana yang ditanyo dek malaikat Jibril, apa yang bisa menutup kesalahan manusia? Ndak tajawek dek malaikat doh. Tu mangko Nabi Muhammad bana pai naiak ka langik nan katujuah. Sampai ka rarah mustawa Rahman, di sinan, Bapak Ibu, dijawek dek Nabi Muhammad. Ah, kecek Nabi Muhammad, ado tigo yang bisa menutup kesalahan manusia. Pertama, memelihara wudu dalam keadaan sulit maupun dalam keadaan mudah. Nan kaduo, amuah bajalan kaki melaksanakan sumayang berjamaah. Nan katigo, amuah mananti wakatu sumayang. Tigo tu, Bapak Ibu, yang bisa menutup kesalahan urang. Partamo, paliaro uduak. Dalam keadaan sulit maupun dalam keadaan mudah. Awak ka sumayang baruduak, iyo. Ka mangaji awak bauduak, iyo. Tapi ndak ka sumayang jo mangaji yo bauduak ka dah. Ka pai ka ladang, bauduak lo. Ka pai ka sawah, bauduak lo. Ka pai manggaleh, bauduak lo. Ka pai umah baralek, bauduak lo. Ka pai bugalo, bauduak lo. Ka pai awak ka pasa, bauduak lo. Ka pai awak ka kantua, bauduak lo. Ka pai manonton salawat awak, bauduak lo. Ka pai awak pai mangalai, pai mampakecekan urang awak, bauduak lo. Hah? Apo galak awak? Jadi, kalau awak pai tu, Apak Ibu, jago uduak ko, ditutuik dek Allah Taala kasalahan awak. Baa mangko itu? Contoh, awak ka pai mampakecek urang rencana ko, ah. Tu bauduak awak lo. Lah sudah awak bauduak tu pai awak lai. Tu basobok awak jo urang kan. Contoh urang ko contoh ya. Awak ka mampakecekan urang, Bapak Ibu, ka mungkin nan buruak urang bakecekan gati lai. Tu batal uduak awak, ya. Ah, tu mangko bauduak nah, Bapak Ibu. Contoh awak pai manonton saluang, Bapak Ibu, bauduak awak lo. Nampak dek awak saluang tu, Bapak Ibu, bantuak e buruak e tu e, ha? Tabukak aurat e, Bapak Ibu, tu baliak, baliak, batal uduak awak nye. Kan model tu? Baa mangko ambo sabuik model tu? Ambo kalau di kampuang, Bapak Ibu, kalau basaluang urang, ambo diundang urang lo. Ambo ketua bamus mah. Tibo lo, Bapak Ibu. Ambo caliak. Tibo tu nak, ungku tibo, ungku tibo, jo. Diletak urang kurusi. Duduak lo di muko mah kan. Ambo caliak saluang tu rancak nampak ambo nyo, Pak. Pakai jilbab lo artis tu nampak di bawah, eh. Rancak lo jilbab, eh. Lagu rancak lo nye. Ondeh Uda Roni, pulanglah oi Uda. Alah tigo, itu lagu nyo, Pak. Rancak lagu itu. Nah, tu tibo teh talua, eh. Beko mati saluang dan buah dia pitih 100.000 baliak lah. Ternyata Bapak Ibu nampak dek awak, ketika awak berada di sinan, Bapak Ibu, kiro rancak dibuek urang nyo. A yang bisa mamaliharo tu, Tuangku, berarti Bapak Ibu bukan awak. Dan nyata Bapak Ibu adalah uduk awak itu sendiri. Tu mangko Bapak Ibu ka kama awak bauduak lo. Pai awak mandanga Isra Mi'raj ko, bauduak lo Bapak Ibu. Oh, pai awak Bapak Ibu baralek, bauduak awak lo. Awak akan tapaliaro Bapak Ibu, bisa ditutuik kasalahan awak. Ko nan partamo. Nan kaduo, amuah malaksanakan bajalan kaki sumayang berjamaah. Ha, ko nan kaduo. Urang azan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," kecek urang. Lai amuah awak sumayang berjamaah? Takok ngenek lah manyabuik lai. Lai amuah awak berjamaah? Kalau lai, Bapak dan Ibu, ditutuik dek Allah Taala kesalahan awak. Ha, tu Bapak Ibu. Lai amuah awak berjamaah? Urang sumayang berjamaah satahun, Bapak Ibu, samo pahaloe urang sumayang sorang 27 tahun. Ha, tu gadang pahaloe. Satahun awak berjamaah, nye, urang 27 tahun, Bapak Ibu, samo gadang pahaloe. Sumayang awak 2 tahun berjamaah, urang sumayang 54 tahun sumayang sorang, samo pahalonyo, Bapak Ibu. Sumayang awak 3 tahun berjamaah, urang sumayang 81 tahun, Bapak Ibu, samo pahalonyo, Bapak Ibu. Sumayang sorang urang 81 tahun, awak 3 tahun berjamaahnya, Bapak Ibu, samo pahalonyo. Mangko disabuik dek Allah Taala, dek Nabi Muhammad wakatu Isra wal Mi'raj, sia yang bisa manutuik kasalahan manusia ko. Nan kaduo, amuah melaksanakan sumayang berjamaah. Nan katigo, Bapak Ibu, amuah mananti wakatu sumayang. Ha? Mananti wakatu sumayang. Contohnyo, Bapak Ibu, sumayang magrib, masuak jam 6 lewat 35. Jam 6 saparampek lah tibo awak di surau ko, Bapak Ibu. Lah dilapeh uduak dek awak, lah duduak awak, kok ngaji awak, kok salawat awak. Atau Bapak Ibu awak kini ko mambaco yang patuik atau amalan baco. Urang yang amuah mananti wakatu sumayang tu, Bapak Ibu, yaitu ditutuik dek Allah Taala kasalahannyo. Pertanyaannyo, di urang Singgalang siko ko, Bapak Ibu, ma nan acok awak mananti wakatu sumayang daripado sumayang mananti awak? Kok cameh kan biaso dek awak ko? Ha? Sumayang mananti awak atau awak mananti sumayang? Awak mananti sumayang. Lai awak mananti, eh? Kalau lai awak mananti sumayang, Bapak Ibu, ditutuik kasalahan. Tapi kalau sumayang mananti awak, Bapak Ibu, alun lai doh. Ah, contoh, sumayang zuhur masuak 12.30. Kiroe Bapak Ibu jam 1 baru sumayang, Bu. Alun masuak tu lai. Oh, 1.30 baru sumayang, alun masuak lai, Bapak Ibu. Nyo kalau mukasuik mananti wakatu ko, masuak zuhur jam 12.30, jam 12 atau jam 11.15, Bapak Ibu, lah baduduak urang kan. Iko yang dikatoan mananti wakatu sumayang. Urang kalau lai amuah mananti wakatu sumayang tu, ditutuik dek Allah Taala kasalahannyo. Ko Bapak Ibu nan katigo. Nan kaduo, malaikat Mikail yang batanyo. A kecek malaikat Mikail, a yang bisa mangkek derajat urang. Diangkek derajat ko, Bapak Ibu. Ado tigo cek Nabi Muhammad. Nan partamo sakali, biasoan mambaco salam. Nan kaduo, Bapak Ibu, amuah magiah urang makan. Nan katigo, sumayang tangah malam urang sadang lalok. Tigo tu amalannyo, Bapak Ibu. Partamo, biaso mambaco salam. Ah, salam ko, Tuangku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tu apo, Ibu? Naiak awak ka ateh rumah urang, baco salam. Naiak awak ka ateh rumah awak, baco salam. Nampak kawan di jalan, baco salam. Masuak awak ka lapau, baco salam. Nampak kawan di pasa, baco salam. Oh, manalepon awak, Bapak dek Ibu, duluan mambaco salam. Ketika awak lai amuah malakukan itu, Bapak Ibu, diangkek derajat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyo tigo tampek nan ndak buliah mangucapkan salam ko. Partamo, urang sadang mangaji, ndak buliah awak ucapkan salam doh. Urang sadang sumayang, ndak buliah awak ucapkan salam doh. Urang sadang di WC, ndak buliah awak ucapkan salam doh. Tigo tu tampek, Bapak Ibu. Contoh, awak sadang mandanga ceramah, Pak. Tun tibo urang, Bapak Ibu, ndak buliah ucap salam doh lai. Nyo langsuang masuak, duduak maram langsuang, Bapak Ibu. Ah, tu maksudnyo. Urang sadang sumayang di surau ko awak tibo, ndak buliah ucap salam doh, Bapak Ibu. Atau ado urang di WC, ditontong pintu ko, "Assalamualaikum," sa di WC tu, ndak buliah doh, Bapak Ibu. Nah, tigo tu yang ndak buliah tampek ucapan salam. Lua pado nan tigo tu, Bapak Ibu, yaitu biasoan mambaco salam. Nan kaduo, amuah magiah urang makan. Urang siko lai amuah magiah urang makan? Ha? Yo, nan lai lah ko. Di siko ko ado mandoa-doa rumah-rumah ko lai? Mandoa ka rumah-rumah ko ado? Lai ado, cuma ndak ado, bos, nana, ka ado, nampak limo lai ado. Ha, awak mandoa sorang aja lai, ya. Ternyata, Bapak Ibu, kalau mandoa ka rumah, ka rumah kan, kiro intisarinyo, Bapak Ibu, mausahoan magiah urang makan ko, Bapak Ibu. Jan sampai, Bapak Ibu, contoh awak kini ko lah 14 kali pai jo urang, urang yo magiah awak makan nyo. Awak ndak pernah magiah urang makan, Bapak Ibu. Ah, jan dibiasoan model tu. Lah ado pai jo urang, urang magiah makan nyo. Pai jo urang, urang yo magiah makan nyo. Weh, ndak pernah sakali alah dah. Ah, jan sampai model tu, Bapak Ibu. Ternyata, urang yang amuah magiah urang makan, diangkek derajatnyo oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nan katigo, sumayang tangah malam urang sadang lalok. Urang lalok, Bapak Ibu. Awak sumayang sorang. Sumayang tahajud awak, Bapak Ibu. Sumayang sunat awak. Kamudian, mintak ka mangke tu Allah. Ako nan dikatoan HLJJ, hubungan langsung jarak jauh. Mintak ka mangke Tuhan, Bapak Ibu. A nan dimintak dek awak ni. Ha? Sabab, Bapak Ibu, tiok yang dimintak tu pastilah do sadoe. Tu mangko Al-Quran mangecek, "Ud'uni astajib lakum." Berdoalah, akan Aku agiah ianyo. A yang awak mintak tu, Bapak Ibu, pastilah do sadoe. Ado di siko nan dimintak, urang ndak ado dah. Ado. Pokoknyo nan dimintak sadoe tu, Bapak Ibu, ado sadoe. Ah, contoh, awak mamintak kini ko anak urang neh, pasti anak urang tu lah ado. Awak mamintak jawi gapuak neh, pasti jawi gapuak tu lah ado. Awak mamintak neh, padi subur neh, pasti padi subur tu lah ado. Tingga lai, Bapak Ibu, lai awak mintak atau indak. Ah, tu mangko kalau ketika dimintak tangah malam, Bapak Ibu, ah, ko nan dikatoan HLJJ, hubungan langsung jarak jauh. Langsuang, Bapak Ibu, yaitu terkonek dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nan katigo, malaikat mauik batanyo, malaikat Izrail. A kecek malaikat Izrail, a yang bisa malapehan urang daripado sagalo susah, sagalo galau. A ko, Bapak Ibu, a yang bisa. Kecek Nabi Muhammad ado tigo. Nan partamo sakali, stabil dalam sayang dan marah. Nan kaduo, selalu bapak dan ibu sederhana, baiak katiko kayo maupun katiko bansaik. Nan katigo, bapak dan ibu, selalu takuik dalam keadaan rami maupun dalam keadaan langang. Tigo tu kaji, Bapak Ibu. Kalau ingin awak, bapak dan ibu, yaitu ditutuik, apo ko ingin ilang, Bapak Ibu, usuah ko di ati, ya. Urang siko ko ado usuah di ati, eh? Ado usuah di awak? Susah ado di awak? Galau ko ado di awak? Kalau awak pakai nan tigo di, Bapak Ibu, ilang, eh. Nan partamo, stabil dalam sayang dan marah. Awak bangih, awak sayang, wajah ko samonyo, Bapak Ibu. Kalau lah bisa di awak model tu, ilang usuah ko di ati, ilang galau ko di ati. Kalau di awak urang Sikabu ko, bangih awak, sayang awak, lai samo wajah ko tu, eh. Pernah awak bangih bafoto? Ndak ado pernah doh. Awak bangih pernah bacamin? Kalau ndak pernah doh. Ah, tu di ma tantu beda dek awak. Jadi, ketika awak bangih, bapak dek ibu, sayang wak bangih wak, wajah ko samo nyo. Jan baubah wajah ko. Kok bangih, bapak ibu, wajah baubah. Kok sayang wajah model ko, ndak buliah doh, bapak ibu. Tetap susah di ati ko. Pi samo dek wak wajah ko. Wak bangih, wajah samo je. Wak sayang, wajah model dia, bapak ibu. Ah, kalau lah talok dek wak model tu, ilang susah di ati, ilang galau di ati. Pi yang kebanyakan, urang bangih, bapak ibu, baubah wajah ko. Muko e sirah, talingo e cangang, mato e merah, gigi e baratak, tangan e diganggam e, mato e tajam caliak e. Mangletek badan. Apo diang den nan bagahan? Ha? Badan e mati buliah den tinjuang sakali je. Ado, bapak ibu. Ketika itu yang terjadi, bapak ibu, tetap yo ado galau di ati ko nyo. Tetap ado susah di ati ko. Tapi samo wajah ko dek wak. Wak bangih, wak sayang, wajah samonyo, bapak ibu. Ai ko bila bisa ilang susah di ati. Baa caro e, Tuanku, kamu deh, kan? Caliak baliak, bapak ibu, a nan ka wak bangih antan. Apo nan ka kito berangan tu? Ah, kamu deh, kan? Caliak objek e, bapak ibu. Contoh awak, ado urang siko ko bangih. Ah, contoh bangih ko yo. Nak sabuik-sabuik ka bangih, mau ujuang jalan, eh. Awak pernah bangih, an awak bangihan. Yo, sabuik lah contoh ciek, ah. Sabuik ciek contoh, an awak bangih tu apo? Apo? Nah, apo nan awak bangih tu, Mus, ya? Apo? Nah, ciek di contoh, eh, contoh caro, eh, Pak. Anak malawan, tu bangih, Mak. Tu patuah anak sudah tu. Ndak itu doh, kalau malawan anak, bapak ibu, ndak diariak tu ndak. Lah ado kaji, eh, Mak. Anak malawan, anak bangih, kalau diariak tambah malawan, kau caro, bapak ibu. Tu baa caro Tuanku, a ka dibangihan. Kok malawan anak ka mangko, elok-elok sabuik ka mangko, yo, yo, ang, bilang. Ha? Ko kan amak ko ndak, yo? Ko kan ibu ko ndak? Lai tadanga kecek ibu. Baa mangko malawan awak? Kajo elok nak, ka mode kan? Kalau awak ariak bapak ibu, tambah lari nak ko jalai. Hoi, kecek awak, ah, kena mati ko, ah. Mati mintak dang balai kecek, eh. Anak sia ko, ah, kecek awak, eh. Mamalak anak ko. Ketika itu yang terjadi, bapak ibu, tambah lari nak ko jalai. Tambah susah nak ko jalai. Mangko Al-Quran mangecekan, katiko anak wak salah, katiko anak wak karengkang, katiko anak wak nak muah patuah, caliak tibo rumah beko mai. Surek Fatir ayat 29 jo ayat 30. Innallazina yatluna kitaballah wa aqamus shalah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabura. Caliak surek Yunus ayat ka-57. Ya ayyuhan nasu, qad ja'atkum mau'izatum mir rabbikum wa syifa'u lima fis sudur wa hudan wa rahmatul lil mukminin. Apo sawak, eh? Kalau nio awak, anak awak pinta, awak sukses, mati masuak sarugo. Caro manjadian anak pinta tu baa caro, eh? Anak tu patuah. Caro anak patuah tu baa caro, eh? Caliak yang manunjuakan tu adalah Allah Subhanahu. Baa caro, eh, Tuanku? Karengkang anak awak sabuik kan, eh? Yuang, kok karengkang, karengkang lah ang kini, Yuang. Tapi baco Al-Quran. Sumayang deh, kan ado dan. Ah, patuah anak tu, Bapak Ibu. Beko karengkang kini ko suami wak, dah ko karengkang, karengkang lah dah, dah. Tapi nah mangaji awak dah, beko patuah tu, Bapak Ibu, anak ko. Kalau ado awak kan indak, oi, ang karengkang ngerti yang dah, kan ado dan. Patuah ang dek ko dah. Ndak buliah dah, Bapak Ibu. Ajak mereka membaca Al-Quran. Dalam surah Yunus ayat ka-57, yaitu telah datang akanmu Al-Quran, kana guno e, yaitu nan partamo pelajaran, nan kaduo ubek sagalo panyakik, nan katigo petunjuk bagi ati, nan kaampek rahmat bagi orang yang beriman. Tu mangko e kalau awak baco Al-Quran, Bapak Ibu, ka anak ko, langsuang patuah, eh. Dek karano Al-Quran tu tubuah ko bana, 6.666 ayat sadoe, 114 surek, 30 juz, 30 huruf hijaiyah. Ko lakek ya. Alif kaniang tangah-tangah. Eh, taliak angku, Pak. Alif kaniang tangah-tangah, ba kaniang kanan, ta kaniang kiri, sa lihia, jim dado, ha pao kanan, kha pao kiri, dal batih kanan, zal batih kiri, ro rusuk kanan, zai rusuk kiri, sin susuk kanan, shin susuk kiri, sod talingo kanan, dot talingo kiri, to mato kanan, zo mato kiri, ain tangan kanan, ghain tangan kiri, fa pungguang kanan, kauf pungguang kiri, kauf bahu kanan, lam bahu kiri, mim pusek, nun utak, waw limpo bawah pungguang, ha hati, lam hamzah jantuang, hamzah zakar, ya angok turun naiak. Di ketika dibaco Al-Quran, Bapak Ibu, baa lo nak ka patuah anak mai tu pulo. Ah, tu mukasuik e. Kalau ado di awak, Bapak Ibu, anak karengkang, bangih tu bangke. Ndak buliah doh. Anak ka dibangihan. Elok-elok lah jan, eh. Ah, tu kalau ndak dibangih awak doh, wajah ko biaso aja. Kan model tu. Jadi mangkonyo Bapak Ibu diparatian yo, Pak. Stabil, Pak, dalam sayang dan marah. Kok ado marabo, Pak, kana baliak. Ah, ka dirabonyo. Oh, jatuah piriang, pacah piriang ko. Oh, biaso yo pacahnyo ko. Namonyo pacah balah ko mah, kecek awak, ah. Ah, itu Bapak Ibu galak yo awak ko nyo. Oh, senek pitihnyo, Bapak Ibu, tu kana banyak nan, kan model tu. Ah, kok senek pitih, oh, ndak payah awak ka pasa lai doh. Awak rumah nyo, kan model tu. Oh, banyak pitih, oh, sanang ati ko, bisa lah bukik tinggi ka awak, kan model tu. Ndak ado baa doh, Bapak Ibu. Oh, rancak anak awak, sanang jo ati ko nyo, banyak kawannyo tibo di rumah. Kan gagami rumah awak. Oh, anak awak buruak tu, Ngku, tambah sanang ati ko ciek lai. Baa sanang ati, ndak abih pitih doh. Anak awak malu lala gai, kan model tu. Eh, buruak mah. Ah, tu yang manjadi diri ko sanang, Bapak Ibu, ah. Ndak baa doh. Oh, awak basuami, tambah sanang awak ciek lai. Lala padang panjang awak, digonceang jo Honda awak, Honda awak mali, minyak Honda awak lo mali, balanjo awak lo mayia beko. Kan model. Oh, awak nak basuami tu, Ngku, tambah sanang ciek lai. Ndak payah ambiak talua pagi awak doh. Kan model tu. Jadi ternyata, Bapak Ibu, mangko awak bisa sanang ko dinyo, Bapak Ibu, awak caliak caro pengamalan kaji ko. Ah, tu mangkonyo, Bapak Ibu, biaso yo gaya awak ko nyo, biaso yo wajah awak ko nyo, dalam keadaan sayang dan marah. Kalau talok model tu dek awak, dicabuik susah ko di ati, dicabuik galau ko di ati, dicabuik payah ko di ati, Bapak Ibu. Nan kaduo, selalu bersikap sederhana, baiak katiko kayo maupun katiko bansaik. Kayo wak, bansaik wak, awak ko gaya awak, Bapak Ibu, biaso nyo. Samo jo gaya ko nyo. Jan sampai batuka-tuka gaya awak. Sadang roda di ateh, galak badahai. Sadang roda di bawah, iduik marasai. Sadang we kayo, Bapak Ibu, ndak arah doh mati kaancaan. Sadang we bansaik, Bapak Ibu, bantuak ka mati bantuak ai. Ndak buliah tu doh. Awak kayo, awak bansaik, awak gaya awak samo nyo, Bapak Ibu. Ha? Ah, talok dek awak model tu, Bapak Ibu, ah. Kayo awak, bansaik awak, samo jo gayanyo. Ilang galau ko di ati, ilang susah ko di ati. Tetapi kalau babeda gaya ko dek awak, sadang awak kayo, Bapak Ibu, gagah ndak lah lagak awak tu. Oh, baju tu dibali nan paliang maha dek awak, kan model tu. Oh, kok gincu tu, Bapak Ibu, dibali nan ndak bisa diapuih, kan model tu. Oh, kok badak tu dibali, Bapak Ibu, yang angku sutan 400. Ah, tibo bansaik, Bapak Ibu, tu nampak bana dek urang bansaik awak. Di mangko kayo awak, bansaik awak, awak tetap sederhana. Ah, tu milangan caro, Bapak Ibu. Nan terakhir, selalu takuik dalam keadaan rami maupun dalam keadaan langang. Rami urang, langang urang, tetap iyo awak takuiknyo, Bapak Ibu, ka mangkeh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jan batuka-tuka takuik awak ko. Kadang-kadang kan ado urang, Bapak Ibu, sadang rami we, ancak amal ibadah. Sorang e, Bapak Ibu, sumarang yo amal ibadah dibuek e. Sumayang e, Bapak Ibu, bajamaah, elok-elok e, Bapak Ibu, sunaik gai nyo. Tibo sumayang sorang, Bapak Ibu, kadang sunaik gai doh. Kan model tu, ketika itu yang terjadi pada dirimu, tetap susah pada dirimu. Tu, Bapak Ibu, jan sampai babeda dek awak, rami urang, langang urang, tetap takuik ka mangkeh la ilaha illallah. Yang terakhir, malaikat Israfil batanyo, "A yang bisa mambinasoan urang?" Binasa, Bapak Ibu. Kalau baso Piaman, punah awak die. Ancua awak die. Bilo iko terjadi pada diri awak. Ado tigo, cek Nabi Muhammad. Partamo, campilik, kikir, atau paimaik. Nan kaduo, Bapak Ibu, hawa nan diikuik. Nan katigo, ingin dipuji dek urang. Kalau ado nan tigo tu dek awak, Bapak Ibu, akan hancur diri awak dinyo. Partamo, campilik kariang, kajai balapik, saku bajaik, taragak di gulai ayam katiko sakik, nan dak lakeh onda bairik, ari ujan payuang bakapik, pai ka surau saku-saku e bajaik. Pai murah doh, Bapak Ibu. Urang campilik ko, Bapak Ibu, nyo kan binaso ko. Iyo indak, bilo paratian doh, Pak. Caliak doh, Bapak Ibu. Kalau ado urang campilik kariang di Sikabu, Pak, tun jatuah jo onda, Bapak Ibu. Di bakaja urang ati nolong, eh. Ah, kecek urang ati. Ha, kan, mati alah, cek mati buliah, campilik aja lah tu, ha. Dia, Bapak Ibu, dia campilik tadi. Di mangko awak disuruah, Bapak Ibu, jan sampai campilik awak. Nan kaduo, hawa nan diikuik, keinginan jo kemauan. Hawa napasu ko diikuik, Bapak Ibu, yaitu akan bisa diri awak binaso dinyo. Kini ndak hati-hati, Bapak Ibu, banyak urang yang maikuik hawa napasu ko. Kadang-kadang mah balagu-lagu sorang lai. Caliak-caliaklah dek Uda, rumah urang di sabalah, lah batepi baparabola, nan awak baa ka baa. Dek a, Bapak Ibu? Dek karano maikuik hawa napasu. Yang terakhir, ingin dipuji dek urang. Kalau ado awak ingin dipuji urang, Bapak Ibu, itu adolah mambuek dirimu binasa. Baa mangko itu? Kalau awak dipuji urang, Bapak Ibu, itu bohong yang sebenarnya. Eh, Kalau dipuji awak dek urang mah, itu bohong yang sabana tu. Contoh deh, ado awak kini ko, lah ado agak 5 taun dak basobok-sobok samo kawan doh. Kiro basobok awak samo kawan ko baliak. Nampak awak di surau dek nyo, atau di pasa. Ah, kecek kawan ko ka mangko awak, dilapuak e bahu awak ko kalera. Siko waang sanai mah. Batua batambah mudo na waang bantuak e. Kecek kawan ko, nyo lah 5 taun dak basobok ko, ah. Pi batambah mudo nampak dek e. Batua atau salah gati tu? Eh? Manuruik awak, batua atau salah? Lah 5 taun dak basobok, Bapak Ibu, batambah mudo nampak dek nyo. Ndak ado lai tu doh. Tetapi, Bapak Ibu, kadang-kadang dek urang dipuji urang ko, Bapak Ibu, angek ati e, padahal bohong yang sebenarnya. Contoh nan kaduo, awak lakekan baju rancak, Bapak Ibu. Pai awak ka rumah baralek, dilakekan baju rancak dek awak, bantuak sipasan bodire bantuak e. Tu pai ka rumah baralek awak. Disapo awak dek urang, "Dari ma tadi ko ni?" Ah, nan kato awak, "Dari rumah baralek dek ka," macam, ah. Awak mati karancakan. Padahal Bapak Ibu yang rancak tu apo sabananyo tu? Baju yang rancaknyo. Tapi banyak urang lupo, Bapak Ibu, inyo lo nan rancak, cek e. Padahal nan rancak tu baju e. Dilakekan badak ka muko, Bapak Ibu. Padahal nan putiah tu badaknyo ko. Tetapi kecek e muko e lo nan putiah, Bapak Ibu. Ko yang banyak lupo urang kini, ah. Dilakekan minyak harum, Bapak Ibu, agak tujuah lasik ciek katiak ko, ah. Ha? Ko tujuah lasik, ko tujuah lasik. Bajalannyo, Bapak Ibu, inyo lo yang harum katonyo. Padahal yang harum tu aponyo? Kan minyak dia nak. Tapi inyo lo yang lupo, Bapak Ibu, lah inyo lo yang harum ceknyo. Dilakekan gincu, Bapak Ibu, ka bibia ko, ah. Disangko e bibia lo nan merah, Bapak Ibu. Padahal nan merah ko apo ko? Gincunyo ko. Kurang yakin awak, cubo tibo rumah ko. Ambiak kain basah, Bapak Ibu, tuosohan ka bibia awak nan merah tadi ko. Ilangan gincu tu, tu tabeh camin liak. Ko nak bantuak kalang ayam bibia awak tu bantuak e. Hitam mukasuiknyo. Ternyata, Bapak Ibu, yang ada pada dirimu seperti itu bohong yang sebenarnya. Tu mangko ditagah dek Nabi Muhammad. Jan sampai awak ingin dipuji orang tu, Bapak Ibu. Ah, tu nan katigo, Bapak Ibu, panyabab Nabi Muhammad Isra wal Mi'raj. Nan kaampek manjapuik titel Habibullah. Nan kalimo manjapuik sumayang limo wakatu sahari samalam. Dari ma Nabi Muhammad tu Isra Mi'raj e, Tuanku? Partamonyo di rumah Fatimah, taruih ka rumah Abu Bakar, di rumah Abu Bakar taruih ka rumah Umi Ani, dari rumah Umi Ani taruihnyo ka Ka'bah. Tibo di Ka'bah, nyo lalok, Bapak Ibu. Nabi Muhammad ko lalok di Ka'bah ko bana. Lah pernah awak tibo di Ka'bah tu? Alun ado? Sabagian. Sabagian, bo. Nan alun ado lai? Banyak. Ah, tu baru nyo ado ka pikin rencana. Ambo doa awak sadoe, ya. Untuang-untuang sagalo nan hadir di surau malam ari kini ko, ah, bisa tibo ndaknyo di Ka'bah, di Makkah Al-Mukarramah tu. Amin. Kalau tibo awak di sinan, Bapak Ibu, ndak bisa muncuang sacipeh ko ngecek lai doh. Yang bisa berkata hati dan air mata. Tadaruah ati ko, Bapak Ibu. Bangga luar biasa. Ndak bisa dicarito lai, Bapak Ibu. Di mangko di pado itu, ternyata di Ka'bah ko bana, Bapak Ibu, yaitu Nabi Muhammad tidua. Ado duo urang laki-laki sinan. Partamo Hamzah, nan kaduo Ja'far. Hamzah apak Nabi, nan Ja'far ko badiak kakak sanak bapak samo Nabi. Madok Nabi ka mangkeh apak e, mambulakang Nabi ka mangkeh adiak e, madok Nabi ka mangkeh nan gadang, mambulakang Nabi ka mangkeh nan kenek. Ah, di awak hikmah itu, Tuanku. Hormati nan tuo, sayangi nan ketek. Nan tuo dihormati, nan ketek disayangi. Nan ma nan tuo partamo, Tuanku? Ayah jo induak awak. Yo tuo ayah induak awak pado awak? Iyo, dihormati, Bapak Ibu. Jan sampai babeda di awak, sayang ka mangkeh induak jo sayang ka mangkeh ayah. Urang sinan ha, Bapak Ibu, banyak kini ko sayang ka mangkeh induak e, pado sayang ka mangkeh ayah e. Kalau di awak urang Sikabu ko, ma nan sayang awak ka mangkeh induak awak, pado sayang ka mangkeh ayah awak? Eh? Samo? Yo bana di awak ko? Yo samo sayang awak ka mangkeh ayah jo induak awak? Kalau lai samo, Bapak Ibu, berarti Bapak Ibu lai hormat awak ka urang tuo awak. Pi babeda, Bapak Ibu, ndak jadi doh, Bapak Ibu. Caliak tibo rumah beko. Surek Bani Israil ayat ka-23. Derajat urang tuo tu nomor duo setelah Allah Subhanahu. wa Ta'ala. Ambo mangko ambo sabuik mah, ya, banyak urang sayang ka mangke induak, eh, pado sayang ka mangke ayah, eh. Memang terbukti pado diri ambo. Ah, terbukti lah. Ambo kan acok ceramah, Bapak Ibu, kadang tibo di Pekanbaru, kadang tibo di Bengkulu, kadang tibo di Batam, tibo Bapak Ibu di Sukabumi, di Banduang, eh, ceramah lah. Ambo caliak, Bapak Ibu, fenomena alam ko, ternyata banyak urang malambangan, Bapak Ibu, sayang ka mangke induak, eh. Ah, bukti dek tu, Angku, nampak dek ambo, Bapak Ibu, di kadai-kadai urang. Ko contoh, eh, kini ko, ko merek kadai nasi urang, ah, merek, eh, Bapak Ibu, Rumah Makan Doa Mandeh, masakan Padang. Rumah Makan Sayang Ibu, masakan Padang. Toko Restu Bunda, masakan, Toko Restu Bunda. Contoh, eh, ado dibuek urang, Bapak Ibu, Rumah Makan Ibu, masakan Padang. Ternyata ambo caliak, Bapak Ibu, lun pernah sobok dek awak lai doh. Toko Sayang Ayah. Rumah Makan Sayang Apa. Ado nampak dek awak? Kan ado nampak dek awak, eh? Pernah terjadi, Bapak Ibu, satu hari. Terjadi dek ambo, Bapak Ibu, pado suatu hari, ambo diajak urang makan di restoran. Kadai tu kadai nasi, tingkeknyo ampek, di bawah restoran, di ateh ruang pertemuan, di ateh tampek laloknyo. Pas ambo masuak, Bapak Ibu, nampak merek kadai ko, huruf R. Gadang tu. Titiak ciek, tu huruf M. Setelah tu setengah lingkaran, Doa Mandeh. Di bawah batulih, masakan Padang. Kamu deh tu. Tu tacengang, Pak. Ado uda tu maundang ambo hajinyo, Daji. Yo, Ngku. Kok nampak dek ayah Daji, Daji, lai ndak ibo ati ko, Daji. Apo tu, Ngku? Wah, Doa Mandeh. Ayah ai mah ko. Kecek ambo. Anang kato Haji ko. Ungku ko ado-ado yo dia. Waktu itu, ado laki-laki pai sorang, Pak. Kiro-kiro umua 67 tahun. Ah, kecek ka mangke awak. Tuangku, ambo tasuo dek ambo, Tuangku. Yo ibo ati ambo se. Tasuo baa, Pak, Pak? Anak ambo di Jakarta dek Ngku. Manelepon ka HP ambo dek Tuangku. Tililit, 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 kecek HP. Tu ambo angkek HP ko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Yah. Ma amak, Yah? Amak kau di dapua. Agiahan HP ka amak ciek, Yah. Diagiahan HP ka amak ai dek awak. Tu manelepon we samo amak ai. Duduak amak ai di lua. Manyunjua amak ai duduak. Nyo dang yang sapikir di amak ko. Ambo mo danga di jauah dek Ngku. Mo ota we samo amak ai. Ah, kato amak ai ko, kato anak ai ka mangke amak ai ujuang ota ai. Mak, Mak, pitih lah awak masuakan sok rekening 2 juta, Mak, Mak. Ambiak dek Mak 18, Mak, agiahan ka ayah tu. Kecek anak tu ka mangke ayah, ka mangke amak ai ko. Iyo ibo sangaik ati ambo se Ngku, kecek ai. Tahu ndak Ngku? Manyingolahan tu dulu Ngku anak tu Ngku, lai awak sato mah Ngku. SMP anak awak Ngku, lai awak yo manyingolahan Ngku. Tamaik anak awak SMA Ngku, lai tulang lapan karik ko mausahoan Ngku, supayo anak awak tamaik SMA Ngku. Lah tamaik anak awak SMA Ngku, dicarian jodohnyo Ngku, lai awak mampagaliakan anak ko nyo Ngku. Marantau anak ka Jakarta Ngku, diantaan anak ka BIM Ngku, kecek Ngku sia maantaan. Lai ayah nan buruak ko maantaan mah Ngku. Kecek apak tu, Bapak Ibu. Awak lo magiah ongkoh Ngku. Tibo di Jakarta Ngku, kayo e kini Ngku. Manelepon e ka HP awak Ngku, nan nyo tanyoan amak e Ngku. Setelah tu nan ibo na ati Ngku, 2 juta pitih nyo kiriman Ngku. Untuak amak e 18, untuak awak 200. Manangih we, Pak. Ambo wakatu mancaliak tu, Bapak Ibu, manangih lo ambo, Bapak Ibu. Ibo lo ati ambo. Ambo adoan penelitian, Bapak Ibu. Kiro e memang benar banyak urang sayang ka mangke induak e, pado sayang ka mangke ayah. Ingat, Bapak Ibu, memang benar ayah tidak pernah mengandungmu. Memang benar, Bapak Ibu, ayah tidak pernah melahirkanmu. Memang benar, Bapak Ibu, ayah tidak pernah menyusukanmu. Tapi ingat, air susu ibumu itu datang dari jariah paluah ayahmu. Mangko e kaji manyampaian, sia sayang ka mangke ayah e, bahagia di dunia. Sia sayang ka mangke induak e, bahagia di akhirat. Sia sayang ka mangke ayah jo induak, bahagia dunia akhi. Tu mangko caliak tibo rumah beko suwek Bani Israil, ayat ka-23. Derajat urang tuo tu nomor duo setelah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu mangko kalau hikmah Isra Mi'raj, Bapak Ibu, jan dibeda-bedaan dek awak, Bapak Ibu, sayang ka mangke kedua orang tua. Samo dek awak sayang ko, Bapak Ibu. Sayang ka mangkeh induak, jo sayang ka mangkeh ayah. Ah, tu nan partamo. Nan kaduo, Bapak Ibu, nan gadang ko. Ah, ko beda kito laki-laki jo padusi, ya. Kalau padusi, Bapak Ibu, ampek nan gadang ko dinyo. Nan partamo yang patuhi Allah, nan kaduo Rasul dan guru, nan katigo orang tua, nan kaampek suami. Kalau awak laki-laki, partamo Allah, kaduo Rasul dan guru, nan katigo orang tuanya. Tu apo dek, Bu? Di mangko di awak nan padusi, wak, nan gadang nan kaduo, Bapak Ibu, adolah suami, wak. Ma nan tuo suami wak pado awak? Kadang suami baa kok baduo sajo, bia marando sajo, wak. Nah, bahasa nah, ya, aku tanyo dia. Ma nan tuo suami wak pado awak? Ah, dihormati, Bapak Ibu. Jan sampai ndak dihormati. Kan banyak terjadi kini, Bapak Ibu. Urang ka mangkeh suami urang, mangecek lamah lembut, eh. Katiko ka suami, eh, mangeceknyo, Bapak Ibu, kareh-karehnyo. Ambo tarangan nan ambo, Bapak Ibu. Katiko jo suami ngecek dah darehnyo lah. Di ma dah, dah? Di pasa. Capeklah pulang dah, ha. Ngan pasa name lai. Bali pempes sudah. Bali susu. Apo cakap ko? Pempes bali kecek urang. Ngarati dah. Ko ka suami ngecek ko, Bapak Ibu. Katiko jo suami urang, Bapak Ibu, lemah lembut kecek. Apo ni ko, dah piancak mode ko, ha? Halo, assalamualaikum. Di ma we kini ko? Di bilo pulang? Ko jo suami urang, Bapak Ibu, lemah lembut kecek. Jo suaminyo, Bapak Ibu, kareh-kareh kecek. Jan dipakai mode tu, Bapak Ibu. Awak disuruah hormati orang tua. Nan kaduo, sayangi nan ngenek. Nan ngenek, Bapak Ibu, disayangi, nan tuo dihormati. Bau Nabi Muhammad lai dibawo ka tapi Talago Zamzam. Tapi Talago Zamzam tu 11 meter dari Ka'bah. Dalamnyo 42 meter. Setelah tu kalua aia dalam sadatiak, Bapak Ibu, 18,5 liter. Ah, tu, Bapak Ibu. Di sinanlah Nabi Muhammad ko ditiduan. Dibalah dado Nabi ko, mulai dari cakuak lihia ko, sampai ka buah pusek, dengan mambaco kalimah thayyibah, kalimah la ilaha illallah. Diambiak di siko, Bapak Ibu, ado sabuku darah mati, ampadu baso urang awak, eh, mah. Alah kato sodak baso urang surau, eh. MPI baso anak sikolah, eh. Musyawarah Persatuan Ibilih. Siko latak, Bapak Ibu, ah. Iko nan diambiak, Bapak Ibu. Nan dibarasiahan dengan aia Talago Zamzam. Lah barasiah ati Nabi, diambiak, Bapak Ibu, yaitu cambuang ameh dalam sarugo. Anam isie, Bapak Ibu. Nan partamo iman, nan kaduo hikmah, nan katigo Islam, nan kaampek yakin, nan kalimo tauhid, nan kaanam panyantun. Masuak ka ati Nabi yang anam ko. Mangko di awak, Bapak Ibu, tolong pakai sipaik Nabi Muhammad ko. Yang terakhir, panyantun. Panyantun ko paibo. Paibo ko panyayang. Panyayang ko ndak ado manaruah raso banci lai doh. Ado di urang siko ko banci ko lai? Ado di awak banci ko lai? Lai? Ah, kalau awak barasil Isra Mi'raj, ilangan banci ko, Bapak Ibu. Ilangan bangih ko. Yang tingga ni nyo lai, sayang nyo lai. Ibo nyo lai. Tu, Bapak Ibu. Talok dek awak gati tu. Contoh mode ko, ah. Awak kalau bampok suami wak, ibo wak banci? Banci. Kok maliang anak wak, narkoba anak wak, ibo wak banci? Banci wak, berang wak. Ndak buliah doh, Bapak Ibu. Baa mangko ndak buliah lah. Cubo caliak doh, ado kaji, eh. Bampok suami, maliang anak, narkoba anak, nan basabuik tu karajo salah. Nan salah tu badoso, badoso tu baazab, azab doso masuak narako, suami urang iduik, nan iduik tu suami awak, nan iduik ko pasti mati, nan mati suami awak, suami awak urang badoso, urang badoso ko baazab, azab doso masuak narako, masuak narakonyo, nan inyo ko suami awak, ibo awak banci? Atau ko tuka tadi banci ni, boleh dia? Eh? Ah, baa kok batuka-tuka di ibu pulo? Ndak, baa kok batuka, ma tak kaji, eh? Iyo, ndak ado doh, mukasuik, baa kok bisa batuka-tuka doh, Pak. Nan jaleh we tu, kalau ibo-ibo bana nyo, dak banci, anak dari banci, ah. Lah jaleh masuak narako dek gara ko suami ka banci ka mangke. Tambah marasai nah jaleh nyo. Tu apo, Bu? Kok anak wak jadi mode tu, maliang, eh, narkoba, main padosi, eh, karajo salah mah. Salah tu badoso mah. Doso tu baazab, azab doso masuak narako. Masuak narakonyo, nah inyo tu anak wak, ibo wak banci? Ibo lah wak. Ah, tu mangko Bapak Ibu, jan ditaruah raso banci di ati ko lai. Ibo nyo lai. Kok ado bampok suami mah ibo agak mangke. Tu baa caro Tuangku, dipadian we bampok tu Tuangku, tu banci namonyo. Baa caronyo, kawanan we tu bampok Bapak Ibu, tu lah ibo namonyo. Hah? Berang anyo ko. Baa kok berang cek mak? Cubolah ambo sabuik deh, kalau indak yo bana, ambo cubo kaji ko, Bang. Awak sayang ka suami wak. We bampok di lapau. Pai awak, bampok tu kan bampek urang mah. Awak pai Bapak Ibu ka lapau ko, dibao bampek lo bini e, istri e. Beko nan istri ko punyo anak balimo, dibao anak kalimo-limonyo ka lapau, kan model kan? Beko di lapau, beko Bapak Ibu tu panuah di anak wak. Lai jadi suami ko bampok kati lai. Ma jadi? Malo ka berang we, mak. Dak ado bampok tu lai. Mata tu nak pakanai e. Tu caro we bapak dek ku. Ko kalau di awak kan bampok je tu we. Teh, tie le. We lah gadang tie. Ma bisa model. Ah, tu mukasuik e, mak, ya. Di ketika terjadi, yo bana gati tu Tuangku, cubo perhatian awak. Ambo jamaah ambo nyo perhatian Bapak Ibu. Tetapi ndak ado pakai anu dah, ndak ado pakai anak we dah. Manga Bapak Ibu? Inyo tibo di lapau dan takana kaji ungku ko dinyo. Pas suami e bampok tu mah, inyo Bapak Ibu kecek suami e, pulanglah dulu. Manga capek na pulang awak tu dah. Awak tagak makan kacang GDR raso e. Den tu kacang GDR deh, mai. Putiah e mah, bulek mah, bisi kacang dalam e, 500 ciek, lamak so e. Ah, itu dah kacang GDR dan dimakan e kacang GDR ko. Ah, nan kato suami ko, pulanglah dulu. Ndak, awak beko pulangnyo. Sadang suami e bampok, nyo naiak ka ateh meja ko, Pak. Nyo naiak ka ateh meja, Bapak Ibu, bangih e ndak, manangih e. Ai tangihnyo. Lah salamo ko awak babaua samo Uda, Da. Ndak amuah Uda mandanga etong awak doh, Da. Bampok yo Uda nyo. Alah tigo anak awak samo Uda, Da. Payo Uda, batua Uda. Ka baa awak nanti ko, Da, oi. Pas we manangih tu mah, ah, kecek suami e. Dek a kau namonyo ko, gilo kau ko nak, kecek suami e ko. Dihegang dek suami e ko, mak, lari e pulang. Tibo di tangah jalan mah, ah, kecek urang rumah e ko. Yo lah sok pulang samo Uda ko sajo, kecek. Sajak sudah tu ngku je, ndak pernah suami awak bampok lai doh. Ternyata Bapak Ibu memang benar Bapak Ibu. Dengan raso paibo ko Bapak Ibu, ah, bisa Bapak Ibu mencegah Bapak Ibu. Tu mangko e, memang benar dengan kekerasan bisa neraka dicegah. Tetapi tidak tertutup kemungkinan dengan lemah lembut pun surga pun dapat diraih. Ah, tu mangko e Bapak dan Ibu, jan sampai awak taruah raso banci di ati awak. Lah, Ibu sudah ko lai, Dik? Sampai ko tu. Ibo sudah ko lai, Dik? Jan babanci ibo lah, lai. Ko ado anak wak, mak, jan banci ko mangke. Jo pauik di awai lah, wak. Ko ado anak model tu, mak, dah yuang kecek awak. 9 bulan 10 hari waang mak kanduang, mak, yuang kecek awak. Model ko yuang ka mangke amaknyo, ndak danga doh. Ndak ado lai mak baniaik nanti urang maliang waang dulu doh. Kini jadi maliang waang, bantilah lai nak kecek awak. Model ko amak kanduang lai bausaho lo amak jo ayah dulu nyo. Mancari makanan halal kini ko iko karajo waang nak. Kok ndak manangih antah, antah nak ko. Dikaja awak dek anak awak, "Mama, mama, Allah, mama, Allah, mama." Ya, gitu. Kok ndak itu beko Bapak Ibu? Cubo caliak dah, Pak. Ah, tu mangko. Pi diariak awaknyo. Bangih lo ka mangke awak. Waang bampok yuang. Kecek sia deh mai. Kecek urang, kecek urang mandangaan je. Diariak lo, Pak. Ah, tu mangko Bapak Ibu. Taruah Bapak Ibu raso ibo di ati ko. Nah. Lah jan barari ko, ye. Ah, saketek lah, Bapak Ibu. Ambo punta kosong ka sek ko lah, ya. Ah, lah, setelah tu, Bapak dan Ibu, baru Nabi Muhammad lai ditutuik dado e ko dengan mambaco kalimah thayyibah, kalimah la ilaha illallah. Lah tatutuik dado Nabi, baru distempel duo bidang bahu Nabi, Bapak Ibu. Dengan a stempelnyo? Khatamun Nabuwah. A bunyi doa, Allahu wahdah, la syarikalah, Muhammadun abduhu wa rasuluh, tawajjahu haitsu syi'ta fa innaka mansurun. Nabi Muhammad distempel, Bapak Ibu, salamaik sampai langik katujuah, rauh-rauh mustawa Rahman, sampai bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika umat Nabi Muhammad mengamalkan, kalau nyo baco patang ari, salamaik nyo sampai pagi. Sia mambaco pagi, salamaik sampai patang ari. Kalau nyo baco ka barangkek di rumah, salamaik sampai tibo di rumah baliak. Kalau nyo baco nyo ka mulai manggaleh, salamaik galeh ko sampai tajua. Kalau nyo baco ka mulai manam padi di sawah, salamaik padi ko sampai tibo di rumah. A namo doa, khatamun nabuwah. Dapek doa dah. Cubo tunjuakan ciek. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu wahdah. La syarikalah. Muhammadun abduhu wa rasuluh. Tawajjahu haitsu syi'ta, fa innaka mansurun. Dapek doa dah. Kalau ado punyo HP rancak model ungku ko mah. Ha? Allahu wahdah, la syarikalah, Muhammadun abduhu wa rasuluh, tawajjahu haitsu syi'ta, fa innaka mansurun. Kalau ado punyo HP rancak model ungku ko, ha? Buliah caliak di Google. Ketik namonyo Khatamun Nabuwah. Nampak beko model ko mah, segitigo, eh. Model ko, ah. Kalau ado nampak dek awak di kadai-kadai urang mah, Pak, segitigo model ko, ah. Di kadai nasi contohnyo nak. Awak pai ka kadai, nampak dek awak segitigo model ko, ah. Model ko, Pak, model ko, ah. Ah, nampak dek awak model ko. Kecek awak kok jimaik lah, kok nak jimaik ka itu dah. Itu Khatamun Nabuwah mah. Isi nan segitigo ko, Allahu wahdah la syarikalah, Muhammadun abduhu wa rasuluh, tawajjahu haitsu syi'ta fa innaka mansurun. Katiko dicaliak pagi, Bapak Ibu, salamaik sampai patang ari, Pak, deh. Dicaliak patang ari mah, salamaik sampai pagi deh. Nabi Muhammad, Bapak Ibu, sampai ka langik katujuah. Awak ndak sampai langik katujuah mintak awak doh. Anu mintak, Bapak Ibu, kok bajawi awak, gapok jawi ko. Kok bapadi awak, subur padi ko. Kok baanak awak, urang anak awak. Kok baminantu awak, paguno minantu. Kan model tu, Bapak Ibu. Ah, mangko e labiah murah dari Tuhan jalannyo. Ah, mangko e, Bapak Ibu, jan lupo amalkan Khatamun Nabuwah. Setelah tu, baru didatangan, yaitu burak dalam sarugo. Naiak Nabi Muhammad ka ateh burak, sabalah suok malaikat Jibril, sabalah kida malaikat Mikail. Tabang burak ko, is, lompek partamo tibo di Taibah. Taibah ko yang dikatoan Madinah Al-Munawwarah. Nan dikatoan Bapak Ibu nan kini ko, nan Taibah ko tampeknyo, Bapak Ibu, di Musajik Nabawi kini ko. Lah pernah awak tibo di Musajik Nabawi tu? Alun lai doh. Ah, untuang-untuang Bapak Ibu tibo lo awak sinan, Bapak Ibu. Sangah lah, sangah alun, anan alun ko. Untuang-untuang tibo lo awak di Madinah tu. Ko indak nak umrah, Bapak Ibu, haji sakurang-kurang e. Amin ya rabbal. Kan awak tu doh mai, eh? Bisa lo ikin, Bapak Ibu. Ambo lah duo kali ikin mancaliak ikin, Bapak Ibu, tagak ikin jalai. Bisuak rencana lapeh rayo kin mah. Kalau ado awak nan ka samo siko, bisa pai samo ambo, Bapak Ibu. Ongkoh 28 juta. Nah, tu, sekian tu, samo 13 hari. Ha, ka Makkah, lubu ka Madinah kaduo, Bapak Ibu. Jadi, mangko daripado itu, tibo di Taibah ko, kecek Nabi, kecek malaikat Jibril, "Inzil ya Muhammad, fasalli rakaatain." Turun Muhammad, sumbayang duo rakaat. Setelah Nabi Muhammad sumbayang, Bapak Ibu, tu batanyo malaikat ko, "Di ma engkau sumbayang tadi tu, Muhammad?" "La adri, ndak tahu ambo doh." "Engkau sumbayang tadi, Muhammad, di Taibah. Taibah ko, Muhammad, tanah yang subur. Di siko engkau dihijrahan, di siko engkau dikubuan." Nabi Muhammad, salangkahnyo bajalan, nyo tibo di pakubuan, Bapak Ibu. Tu mangko awak, Bapak Ibu, bajalan awak di rumah mah. Salangkah awak bajalan, awak kana pakubuan awak. Artinyo awak kana hiduik akan mati. Yo ka mati awak sadoe ka? Iyo. Kalau kurang yakin, caliak di rumah beko. Surah Ali Imran ayat 185. "Kullu nafsin zaikatul maut." Tiok yang banyawo pasti mati. Tu, Bapak Ibu. Mati ko murah tu, Ngku, indak? Dalam kitab Daqaiqul Akhbar mah, sakiknyo mati bukan sedikit, bak kambiang hidup dikubak kulit. Samaso hidup ndak pernah tauhid, di alam kubur badan terjepit. Lah mati tu, Ngku, alah tu alun lai. Tujuah langkah umat bajalan, tibo malaikat duo bakawan. Inyo pisuruah yo dari Tuhan, mananyo amal tentang kebaikan. Ditanyo nanti, Bapak Ibu. Kalau kini kan bisa munyo cepeh ko nyawek ko maya. Ha? Baa mangko ndak sumayang dah, dah, lun tagarak di ati lai. Baa mangko ndak baibadah mai, lun namuah pangana ko baibadah lai. Kan bisa jawek di muncuang kini ko, ah. Tapi nanti Bapak Ibu ndak bisa doh. Caliak di bawah rumah surah Yasin ayat ka-65. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Bilo mati muncuang ko dikilip, ah. Tangan mangecek ko, kaki manjadi saksi, a yang wak pabuek samaso di ateh dunia ko. Nanti dicaliakan Bapak Ibu amal ibadah wak ko. Kecek awak dicaliakan nanti Bapak Ibu. Sumayang bara konten e? Ha? Mangaji bara ponten e. Mandanga ceramah model kini, Bapak Ibu, dicalian ponten e ka mangke awak ko. Lai bara ponten mandanga ceramah wak ka model tu kan. Ungku Nurdin ceramah mah, dari Sungai Sariak weh. Lai bara ponten wak, Bapak Ibu, dicalian nanti ko. Bilo, Bapak Ibu, yaitu caliak dalam Al-Quran, Surah Muluk ayat 2. "Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Den jadi iduik jo mati ko untuak pai ponten di antaro kamu, nama yang lebih baik nisbah amal. Bara ponten, Bapak Ibu? Ado yang 100 ponten e, ado 90, ado yang 80, ado yang 30. Yang 100 ponten tu sanang ati e. Yang 30 ponten e, Bapak Ibu, tanyo ka mangkai malaikat, "Kaik, batua andah nan ponten den ko, Kaik? Masa mandanga Isra Mi'raj, labiah sajam sangah wakatu tu nah, Ungku Nurdin Sungai Sariak, masa 30 ponten den nye?" Ah, kecek malaikat. Untuang den agiah amai ponten ko, mai. Amai mandanga ungku ceramah, mako aku ai nampak di den. Bapak Ibu, sabab ambo, Bapak Ibu, nan ka ambo pertanggungjawaban, nanti ambo lo, Bapak Ibu, yang awak pertanggungjawaban lo. Kurang yakin wak, caliak di rumah beko. Surek Sajadah ayat 12. "Walau tara izil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim, rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun." Kecek Al-Quran, Bapak Ibu. Bilo mancaliak urang badoso ka amal ibadah mereka tu, nyo mintak baliak ka Tuhan. "Ya Allah, ya Tuhan, baliak ambo ka ateh dunia baliak. Ambo ka mandanga ceramah lai, ambo ka Isra Mi'raj lai, ambo ka sumbayang lai, ambo ka mangaji lai, ambo ka patuah lai, ya Allah." Tapi, Bapak Ibu, nasi lah jadi bubua, ndak bisa baliak ka dunia baliak doh. Tu mangko sesal dahulu pendapatan, sesal kemudian tiada berguna. Tu lompek kaduo taruih tibo di Madian, lompek katigo Bukik Tursina, lompek kaampek Baitul Lahmi, lompek kalimo tibo di Baitul Maqdis. Antaro Baitul Lahmi dengan Baitul Maqdis nampak 17 pamandangan dek Nabi Muhammad. Nan partamo nampak dinyo antu suluah, Bapak Ibu. Nan kaduo urang manokok kapalo e. Tu nampak urang mancakar wajah. Tu nampak urang manguntiang lidah. Tu nampak, Bapak Ibu, urang mamakan dagiang busuak bololek. Dagiang rancak do, dagiang busuak nyo makan. Tu nampak lo urang mangkek kayu, Bapak Ibu. Lah kabarian mangkek kayu ko, diturunan baliak, ditambah diangkek lo baliak. Setelah tu nampak lo jawi, Bapak Ibu, kalua di lubang cingkariak, ingin masuak ka dalam baliak, ndak bisa lo masuak doh. Tu nampak kayu cangkuak mancangkuak, nampak urang baranang di Sungai Darah jo Nanah, tu nampak urang maimbau sabalah kida, tadanga urang maimbau sabalah suok, tu nampak anak gadih, Bapak Ibu, mamakai sokotok ayah e, tu nampak urang tuo bungkuak, lah ampia batamu iduang samalutuang, Pak, tapi urang tu masih pakai gincu yo baru lai. 15 nan buruak, Bapak Ibu, duo nan rancak e. Nan ciek, Bapak Ibu, urang bacocok tanam, nan kaduo, Bapak Ibu, pekuburan harum. Limo parantiannyo, 17 pamandangannyo, arti e dek awak. Limo awak baranti sahari samalam, 17 rakaat e, arti e sumbayang limo wakatu sahari samalam. Tu hikmah dek awak, Bapak dek Ibu. Setelah tu, bu tibo di Baitul Maqdis, dipauikan burak di lua. Tu azan malaikat Jibril. Hayya 'alas shalah. Kecek malaikat, rancak pado tu. Kancaknyo azan e, Bapak Ibu, langsuang manjala ka kandang kambiang, manangih kambiang sakali mah. Tibo di kandang jawi, jawi manangih lah. Tibo di kandang kabau, kabau manangih lah. Ah, kecek kambiang ko. Bak! Bak! Kecek kambiang ko. Aden ko urang, den sumbayang, den mah. Den dek kambiang, kecek kambiang. Tibo di kandang jawi mah, jawi lo manangih, Bapak Ibu. Ah, kecek jawi. Aden ko urang, den sumbayang, den mah. Aden dek jawi, kecek jawi ko. Tibo di kandang kabau, kabau nangih lo, Bapak Ibu. Kecek kabau apo? Aden ko sumbayang, ko urang, den mah. Sumbayang, den mah. Den dek kabau, kecek kabau ko. Kiro nan sumbayang ko urang nye kambiang? Indak. Indak. Nan sumbayang ko urang nye jawi? Indak. Nan sumbayang ko urang nye kabau? Indak. Berarti nan sumbayang ko urang, nan indak sumbayang? Kan itu kaji, Bapak Ibu. Di mangko e dek awak, Bapak Ibu, kaji Isra Mi'raj ko, Bapak Ibu, jan sampai batuka awak, Bapak Ibu, urang ko dengan kabau. Ba mangko masabuik, yang awak ko lah sumbayang sadonyo ko ni ha. Tapi anak cucu awak ba, Bapak Ibu. Ado ka batang ko, tapi siko do, Bapak Ibu. Ambo mangaji, di ma mangaji, rumah sekolah, Bapak Ibu. Ah, kato ambo ka mangke anak-anak ko. "Ananda, apakah kita rindu dengan Rasulullah?" "Ya, Pak Ustaz." "Ananda, apakah kita mau masuk surga?" "Ya, Pak Ustaz." "Kalau Ananda mau masuk surga, coba tunjuk tangan siapa yang sholat subuh pagi tadi." Kecek ambo, kiro tunjuak tangan anak sambilan urang, Bapak Ibu. Langsuang diprotes ambo dek kepala sekolah. "Ustaz, nyo banyak sumbayang mah, Ustaz, tetapi malu tunjuak tangan." Kecek kepala sekolah ko. Ah, kato ambo ka mangke kepala sekolah, "Bu, silakan Bapak Ibu berbaris di depan, Pak." Barbarihlah Bapak Ibu kapala sekolah jo guru-guru ko. Ah, kato ambo ka mangke anak-anak ko. Ananda, jangan ada dusta di antara kita. Coba tunjuk tangan kembali siapa yang sholat subuh pagi tadi. Baetong Bapak Ibu dek gurunyo. Ah, kato kepala sekolahnyo, 1 sampai 9. Tetap sambilan urang nan sumbayangnyo. Ah, nan kecek ambo ka mangke ibu ko. Bu, lai bara anak murid bu siko, Bu? Ah, kato ibu ko, Bapak Ibu kepala sekolah ko, 534 urang, Ustaz. 534 urang, Bapak Ibu, tingkek SMP, Bapak Ibu, tigo apo ko, tigo tingkek, Bapak Ibu, lah baliak barakal mah. Hanyo, Bapak Ibu, sambilan urang nan sumbayangnyo. 525 lai ndak sumbayang doh. Mungkin Bapak Ibu tantu yang ambo sabuik tadi, ado anak awak dalam e, ado cucu awak dalam e, ado Bapak Ibu sanak keluarga awak dalam e. Jan lupo Bapak Ibu ingatkan mereka. Nan sumbayang ko Bapak Ibu, iyo pantiang wak karajoan. Karano Bapak Ibu, inyo dijapuik waktu Isra wal Mi'raj. Bau Bapak Ibu, tibo Nabi Muhammad, sumbayang Nabi Muhammad, kalua Nabi Muhammad, naiak Nabi Muhammad ka ateh batu gadang itam, bau datang minuman di sarugo, nan ciek susu, nan ciek tuak, nan ciek aia putiah. Diminum Nabi Muhammad aia susu, Bapak Ibu, bau datang jenjang di ateh langik. Jenjang tu duo anak tanggonyo. Partamo ameh, nan kaduo perak. Apo ameh tu, Tuanku? Yaitu Allah. A perak tu, Tuanku? Yaitu Akbar, yaitu Allahu Akbar. Ha, ko nan dikatoan as-salatu mi'rajul mukminin. Sumayang itu adalah mi'rajnya orang beriman. Tu mangko kalau urang baco takbiratul ihram, tangan kateh, Bapak Ibu. Baa kok kateh? Awak bagantuang. Wakatu baco akbar, tangan ka bawah. Baa kok ka bawah? Awak bapijak. A nan kito gantuangan ameh. A nan kito pijakan perak. Apo ameh tu, Tuanku? Allah. Apo perak tu, Tuanku? Akbar. Sia Allah tu, Tuanku? Sipaik Tuhan. Sia Akbar tu, Tuanku? Tubuah nan batin. Berarti pagantuangan nan di Allah tu indak nan pada dirimu. Mangko Bapak Ibu sampai awak ka mangke la ilaha illallah. Bu sampai ka langik partamo, basobok jo Nabi Adam sikuik ayam jantan gadang. Bara gadang ayam tu, Tuanku? Kapaloe sampai ka langik katujuah, nan kakie sampai ka bumi katujuah. A guno ayam tu? Jambekernyo dunia. Kalau bakukuak ayam di langik partamo, Bapak Ibu, bakukuak ayam yang ado di dunia ko. Bilo kukuak partamo, Bapak Ibu, tu tangah malam, Bapak Ibu, jam 2 pasiang. A gunoe, Bapak Ibu, dek karano jambekernyo dunia, inyo manjagoan, Bapak Ibu, yaitu urang-urang yang untuak bisa beramal ibadah. Mangkoe ayam bakukuak tangah malam tu, Bapak Ibu, ayamnyo yang gadang-gadang tu ayamnyo. Ayam jantan gadangnyo, Bapak Ibu, ndak bisa ayam jantan ngenek doh. Baa mangko itu? Dek karano urang yang kan bisa beramal ibadah jago tangah malam tu, urang yang kuaik-kuaik iman doh nyo, Bapak Ibu. Urang nan ngenek imannyo, Bapak Ibu, ndak bisa baamal ibadah tangah malam tu doh. Tu mangko ayam bakukuak, ayam gadang jantan doh, Bapak Ibu. Kalau lah beko parak siang, Bapak Ibu, bakukuaklah ayam ko, Bapak Ibu, mulai ayam nan jantan nan gadang, sampai nan ngenek, sampai ka tino-tino bakukuak, Bapak Ibu. Kenapa begitu? Nyo jambeker dunia, inyo manyuruah, Bapak Ibu, karajoan amal ibadah sumayang subuah lai. Tu mangkoe, Bapak Ibu, jago awak ni, Bapak Ibu, katiko ayam lah bakukuak dan. Ha, tu mukasuik, Bapak Ibu. Ha, setelah tu nampak jo Nabi Adam. Langik kaduo Nabi Isa dan Yahya. Langik katigo Nabi Yusuf. Langik kaampek Nabi Idris. Langik kalimo batamu jo Nabi Harun. Langik kaanam batamu dengan Nabi Musa. Langik katujuah batamu dengan Nabi Ibrahim alaihi salam. Tibo jo Nabi Ibrahim ko, a kecek Nabi Ibrahim, "Ya Muhammad, sarugo lah ado. Kalau ingin umaik engkau Muhammad masuak sarugo, tapi tanam sarugo alun ado lai doh. Ingin umaik engkau masuak sarugo, pakai tanaman sarugo tan, suruah mambaco tasbih." A tasbih e, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Dapek awak dah. Kalau dapek tu doa, Bapak Ibu, ketika awak mambaca tu, awak akan manambah tanaman-tanaman sarugo awak. Tu mangko dibaco urang, Bapak Ibu, tasbih tu. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Bu naiak ka ateh sayok malaikat Jibril. Taruih ka arah mustawa Rahman, taruih ka ateh, bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abu, Bapak Ibu, basobok samo Tuhannyo. A kecek Tuhan, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." A kecek Nabi Muhammad, tamanuang Nabi, Bapak Ibu. Mangecek tu Allah tu baliak. A kecek tu Allah, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Kecek nan tu Allah. A kecek Nabi Muhammad, Asyhadu an la ilaha illallah. A kecek Tuhan. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ko yang dikatoan tahiyatul dek awak, Bapak Ibu. Ah, tu mangko mode ko tahiyatul ne. Berhadap-hadapan dengan Allah Subhanahu. Duo. Sumbayang asar? Duo. Magarib? Duo. Sumbayang isya? Duo. Sumbayang subuah? Ah, tu mangko sambilan, Bapak Ibu. Dek karano Nabi Muhammad itu, Bapak Ibu, sambilan kali lo babaliak-baliak kateh berhadap-hadapan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu mangko sambilan tahiyatul ko wajib sahari samalam. Tu, Bapak Ibu. Ah, baru taruih turun lai. Tibo di langik, nan kaanam, kecek Nabi Musa, bara tingga lai Muhammad? Tingga limo lai, Kak. Mintak kurang ciek lai Muhammad. Mintak yo duo kali dalam satahun lai. Sumbayang Idul Fitri ciek, sumbayang Idul Adha ciek. Sabab umaik ang tu sibuk-sibuk, kecek Nabi Musa. Kak, kok dimintak kurang, Kak? Kok abih beko, Kak? Nan limo ko yo awak bawo turun, Kak. Kalau ndak amuah yo urang mangarajoan doh, Kak, baranti jadi umaik den, Kak. Siko tantak galah kanapa, Bapak Ibu? Sia ndak sumayang doh, ndak umaik Nabi Muhammad doh, kecek Nabi Muhammad. Bau, Bapak Ibu, wa ma nabata minal haram fahuwa haqqun nar. Tiok barang nan tumbuah, nan dapek, nan tarjadi daripado nan haram, iyonyo barang tu hak narako. Kato hadis yang lain, urang kalau ndak sumayang doh, ndak urang namo urang tu doh. Kiro nan sumayang ko bana yang urang, Bapak Ibu. Partamo sumayang subuah. Mamulai partamo dulu Nabi Adam doh. Nabi Adam mancilok buah kuldi dalam sarugo, diusia dek Tuhan ka ateh dunia. Sorang dicampakan ka arah matoari iduik, sorang dicampakan ka arah matoari mati. Bapisah 300.000 taun, batamu di ateh bukik Jabal Rahmah, Padang Arafah, Makkah Mukarramah, batamu pas wakatu subuah. Lansuang Nabi Adam sumayang duo rakaat. Ah, sumayang subuah tu dek awak, Tuangku, mensyukuri nyawa turun naiak. Angok ko kan duo, indak, ciek turun, ciek naiak. Kok naiak yo angok ko namuah turun, baa gati? Naiak mode tu yo. Tu anyiang je lai. Ndak mati gati. Cubo tes tibo rumah beko, mai. Ko bagarah ungku ko baa, cubo naiak je angok tu, turun je lai. Ko ndak mati beko. Di ternyata sumayang subuah tu apo nilai, Tuangku? Mensyukuri nyawa turun naiak. Nan kaduo sumayang zuhur, mamulai partamo Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim manabi anak. Ah, kecek Ibrahim, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Manyauik urang di balakang, "La ilaha illallah, wallahu akbar." Dicaliak dek Ibrahim, kiro Ismail kiro. Anak yang didabiah ko di lakang kiro. Ko madabiah ko di lakang. Bagoyang tiang aras, ah, kecek malaikat Jibril. "Allahu Akbar, walillahil hamd." Tu yang dikatoan takbir kini, Bapak Ibu. Kalau rayo di baco urang tu mano? Tu mangko kalau rayo, Bapak Ibu, tadanga dek awak, mangko takana keluarga dinyo. Baa mangko takana ayah jo induak, Tuangku? Dek karano ucapan itu orang tua dan anaknya yang memulai. Tu mangko takana ayah jo induak, Bapak Ibu, rayo. Itu model, dia tu model siko ka? Contoh awak mau takabir, awak nak, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd." Di takana dek awak keluarga awak, sai. Ketika itu, Bapak Ibu, baa mangko bisa takana ayah jo induak, Tuangku? Memang ucapan Nabi Ibrahim, Bapak Ibu, jo anak, tu bangka, Bapak Ibu. Setelah dicaliak anak selamat, lansuang Nabi Ibrahim sumayang zuhur, Bapak Ibu, ampek rakaat. Ah, sumayang zuhur ko dek awak, Tuangku, mensyukuri dua mata, dua telinga. Duo tambah duo? Tu mangko ampek sumayang zuhur ko. Nan katigo, baru sumayang asar. Mamulai partamo Nabi Yunus, di awak e duo tangan, duo bahu. Duo tambah duo? Tu mangko ampek sumayang asar ko. Nan kaampek, baru sumayang magrib. Mamulai partamo Nabi Isa, sabalun diangkek ka ateh langik partamo, baumua 33 taun, nyo sumayang dulu tigo rakaat. Ah, sumayang magrib tu dek awak, Tuangku, mensyukuri duo lubang iduang, ciek lubang muncuang. Duo tambah ciek, tu mangko tigo sumayang magrib. Nan terakhir, baru sumayang Isya. Mamulai partamo Nabi Musa, di awak e duo paho, duo kaki. Duo tambah duo, tu mangko ampek sumayang Isya ko. Nan sumayang Nabi Muhammad mah, Tuangku, ah, ko nan sumayang tahajud. Bilo wajib sumayang tu, Tuangku? Setelah Nabi Muhammad pulang Isra wal Mi'raj. Tu mangko e, Bapak Ibu, pakai sumayang limo wakatu, jangan lupa sumayang tahajud. Kandak buliah, pintak balaku. Ah, itu kaji Bapak Ibu. Kalau ndak sumayang doh, baa mangko ndak urang tu, Ngku? Ah, tu mangko. Tingga sumayang subuah, samo ndak punyo angok. Tingga sumayang zuhur, samo ndak bamato, ndak batalingo. Tingga sumayang asar, samo ndak batangan, ndak babahu. Tingga sumayang magarik, samo ndak baiduang, ndak manguncuang. Tingga sumayang isya, samo ndak bapaho, ndak bakaki. Cubo inok manuangan dek awak. Ndak bamato, ndak batalingo, ndak baiduang, ndak bamuncuang, ndak batangan, ndak babahu, ndak bapaho, ndak bakaki. Lai bantuak urang tu ati lai? Tu indak lai doh. Mangko e Bapak Ibu, sasampik-sampik pasa, nak rajo laluan juo. Sasibuk awak, yang lima waktu, jan sampai awak tinggaan. Baru taruih Nabi Muhammad turun, tibo Nabi Muhammad di Makkah. Ari siang, carito Isra Mi'raj tamaik. Wabillahi taufiq wal